Gohlom cok gaji ka, "Papa, Papa, nanti kalau gajian kita ke Suzuya ya, Pa." Gohlom cok gaji ka péng lakoe peuhabéh. Tapi nyang lôn peugah ilôn keu ureueng inong inoe. Bèk nak keuneuk kok meucap teungku nyan na. Awak meureudu mata hu su meudaga. Ha, le. Nak nambong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah, pendengar yang dimuliakan Allah. Ubena banbandum lapisan garesan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Solah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah beuneupeutrok kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Solah bertangkai salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Ulama adalah tukang peubleuet mata geutanyoe. Ulama berkiprah di tengah-tengah umat demi menyatakan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Andai kata para ulama berpangku tangan, dalam artian kata, han geutem nyatakan kebenaran, han geutem lenyapkan kebatilan, mungkin-mungkin saja geutanyoe uroe nyoe belum mengenal mana yang benar, mana yang salah, belum mengenal tata cara ibadah, belum mengenal siapa itu Khalik, itulah Allah. Maka nyoe mandum berkat adanya para ulama. Lalu, pakon berkembang di tengah-tengah masyarakat, menghina, mencaci maki alim ulama? Mungkin saja belum mengenal siapa itu para ulama. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu. yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan ceulakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki ulama. Kiban muphom taturi para ulama. Dikala hana muphom iéleumé menyangkut ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan laén sebagainya, tajak tanyong huköm bak para ulama. Ngon ulama toe tapatéh peue nyang neupeugah lé ulama, tuba, anda akan bahagia. Seubalik demikian, wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan ceulaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. 10 jaroe ateueh ulée. Lôn mohon bak mak-mak lôn, bak ayah-ayah lôn, bék sagai-sagai tahina alim ulama. Leubeh-leubeh lom nyang payah taboh yum gurée nyang peubeuet aneuëk teualeh ba. Nyang wajéb peubeuet aneuëk tanyoe seulaku ureuëng syik. Teuma tanyoe ma, tanyoe yah peureté la ra'du wa barku. Reudôk han tateupeue kilat leubeh lom. Taboh lumbôi lakoe ngon peurumoh. Ka na aneuëk ka kheueh na laju. 7 thon umu aneuëk wajéb peurunoe aneuëk tata cara solat. Teuma kareuna droe teuh hana muphom, nak glah tanggongan deungon Allah bak uroe kiamat, tacok aneuëk tajak intat bak balée-balée gampông, nak glah desya ngon Allah. Seucara geunaréh huköm dasar, kamoe nyang na balée-balée lam gampông, na wajéb jak peubeuet aneuëk droen? Tidak. Kareuna droeneuh hana paham agama, neujak mita gurée neulakée bantu droeneuh nak glah desya ngon Allah Taala. Maka meuyum gurée aleh ba, hargailah gurée aleh ba. Bék tahina, bék tacaci, leubeh lom alim ulama. Bukai gampông nyoe na beucrok-beucrok teungku. Neuseuôt mi bék bangai gob tanyong. Na peucrok-peucrok teungku? Bit? Meunyoe meunan makna peucrok teungku, kon cok neubatée tacru. Kon cok parang talét, óh neupeugét majlis taklim na tom neuikuti. Alhamdulillah, punoh-punoh meulasah keu nyoe, uluwa-uluwa meulasah, lam lasah soe. Maka paleng meuyum gurée aleh, kana neukheun-kheun lé Waled Simpang Dama. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleut mata. Lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Lumbôi sahayeue gurée aleh, lôn pancéng sibacut. Bék sang-sang keu Teungku Husni Almuna tok-tok nyang meulagu. Lôn jeuet kucit. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, ukeue terhormat kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Abi, selaku pucuk pimpinan Dayah Sirajul Huda. Tameulakée bak Allah, seumaken uroe Abi beuseumaken bertambah dalam kesehatan neubri lé Allah. Kemudian, kata-kata takzim, kru seumangat, jamé jiôh teuka dari Banda Aceh, yaitu Bapak Musa Bintang. Beliau adalah adik daripada Pak Rusli Bintang, Po Kampus Ulyatama. Alhamdulillah, mereka berusaha menyumbang untuk acara geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah, beuneubi keuseuhatan keupada ureuëng nyoe dua, umu panyang, beuék neubantu agama Allah lewat peue-peue nyang mungken jeuet neubantu. Amin ya rabbal alamin. Juga salam hormat kepada Bapak Kapolres atawa nan hadiri Bapak Waka beserta sedikit sumbangan untuk santunan anak yatim. Nyoe pih luar biasa, jareueng-jareueng na bak teumpat-teumpat laén. Kru seumangat. Juga salam hormat kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara. Juga salam hormat unsur muspika, Pak Camat atau yang mewakili, kemudian Kapolsek atau yang mewakili. Juga salam hormat kepada banbandum sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Salam hormat kepada segenap dewan-dewan guru nyang neuseumeubeuet bak dayah tercinta nyoe dan para thalabah, juga hormat kepada alumni, orang yang ikut berjuang di tempo dulu, Walid di Simpang Dama, juga salam hormat kepada operator sound system. Alhamdulillah, setelan sound ka mantap, nyan bék lé neumat-mat, ka jeuet na éh jua na puah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati tahun baru Islam. Artinya, Muharram. Berbicara tentang tahun baru Islam, berbicara tentang hijrah. Hijrah Rasulullah dari Makkah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah lam visi dan misi dakwah menyampaikan Islam ke pelosok-pelosok Madinah. Sehingga Nabi wafeuet di Madinah. Setelah Nabi wafat, Islam diperjuangkan oleh para sahabat. Sahabat neuwoe bak Allah, Islam bak tabi'in, iyup nyan tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na dikeue mata geutanyoe lewat perjuangan para ulama nyang neukeubah oleh Allah di teungoh-teungoh kehidupan geutanyoe. Sama-sama geutanyoe tateupeue cinta kepada Islam. Sama-sama tasadari sayang kepada Islam. Uroe nyoe beuneusadari bersama bahwa geutanyoe berada di penghujung dunia keuneuk kiamat. Menyangkut dengan Islam, karena tanyoe udeb di pesantren, sang-sang Islam makin hari makin maju, tapi realita di lapangan Islam makin siuroe makin mundur. Sebagaimana permulaan Islam shibran bi shibrin, sejengkal demi sejengkal, juga di akhir zaman Islam mundur sejengkal demi sejengkal. Sebagaimana satu hadis daripada Rasulullah, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali nyang na hanya nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuk-bentuk Quran. Dapat kita pahami peue makna tinggal nama Islam. Bandum geutanyoe ber-KTP Islam, artinya berlatar belakang dengan Islam. Tapi sedikit orang Islam itu sendiri yang memahami tentang Islam. Cukup ramé ureuëng Islam, gobnyan Islam, tapi akhlak hana meuakhlak lagée akhlak Islam. Cukup ramé gobnyan Islam, tapi seumayang hana. Cukup ramé ureuëng Islam yang masih jahil tentang pemahaman Islam. Al-Quran hanya tinggal bentuk, peue muphom, sedikit orang yang mampu baca Quran. Nyan baroesa mi meutuwah caleg-caleg dum. Tabaca bak koran, weueh teuh, ratusan para caleg tak hadir ikut tes Quran. Nyang ka hadir pun ratusan tak mampu baca Quran. Oke, Teungku, bék jeuket nyan, oke, lôn tôb. Ci treun lam gampông-gampông peusapat pemuda-pemuda Aceh. Per kampông kaka 100 na aneuk muda paleng dit 50 droe. Pareksa Quran 50 droe, berapa persen yang mampu baca Quran dan berapa persen yang tidak mampu. andal-andal droe negara syariat. Syariat bak peugah ureuëng pak luya. Nyoe lakée meuáh Teungku keu bingkeng memang su droe raya lôn. Lôn badan raya, su raya cocok. Badan raya, su beuet cacat. Ladôm na ureuëng beuôt su beu raya, brat lom cacat. Bukan. Ai, deungoe dah. Boh bék jiôh lôn peugah, neukalon keudroe neumak meutuwah lam puasa. Kareuna udeb tadarus di meulasah-meulasah, beutôi bukon? Ci neukalon ureuëng beuet bak meulasah-meulasah lam puasa. Nyang na mangat tadeungoe beuet lheueh taraweh timang. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Itamong poh 2 malam, poh 3 malam ci deungoe ureuëng beuet. Afala ta'qilun. Ci deungoe bak sang sulet lôn. Itamong maken rab suboh maken meungong-ngong meuju-ju. Inna aidun. Bak sang sulet lôn. Nyan bak meuseujid-meuseujid ubeuet aneuëk muda nyang azan, keucuali meuseujid-meuseujid nyang ka dibiayai, nyang diundang ureuëng azan, leuho si pulan, asa si pulen, tatamong lam gampông-gampông, tadeungoe ureuëng azan payah taplueng. Peulom suboh tapike almarhum geubeudôh geuazan. Geutok-tok mim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geuazan suboh kan jaga meutamah teungeut teuh. As-salatu khairum minan naum. Keumanakah para pemuda Islam? Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda, maka gata para thalabah, para santriwan-santriwan harus mampu hadir di tengah-tengah masyarakat. Woe gampông beujeuet mat miet azan, woe gampông beumampu jadi imam, nyang ka jeuet keu gurée, woe gampông beumampu dong icong mimbar-mimbar khutbah. Bék gadoh apa, bék lôn, bék lôn, bék lôn. Ya idong gob jeuet. Ya. Coba anak muda ya azan indah Islam. Kenapa? Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda ya azan, masya Allah, neu contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Kiban kira-kira na mangat deungoe? Awak meureudu. Kok aneuk muda ikeue? Cara taraweh anak muda jadi imam. Allahu Akbar. Hana terasa 20 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, teungku imum raya. Na konek imum ngon makmum. Bayangkan, meunyoe nyang dong imum, peureute teungku imum keunubah Soeharto. Masa Soeharto nyang imum inoe, lagée kiwi jikok. Tah, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Watée waladdallin, waladdallin. Ilikot, amin. Iji na konek imum nyoe lakée meuah keu lôn kheun keu imum gampông, ka bék meungéh keu imum gampông kée deuh kon. Keuneuk peugah pakon uroe nyoe generasi hana hadir. Kenapa pemuda-pemuda tak mau azan? Kenapa pemuda tak mau jadi imam? Kenapa pemuda tak mau jadi bilal taraweh? Jawabannya mereka malu. Kenapa malu? Karena tak punya, nyang keunyan konsep sagai. Meunyoe meunan, meunyoe pengen agama nyoe teuglangkang, woe marwah kembali satu konsep yang Nabi ajarkan. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatil Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglangkang, deungon keubodohan Islam akan tenggelam. Lôn tanyong jaweueb, na pengen Islam nyoe beujaya kembali? Hana si beuseumangat lom. Na pengen Islam nyoe beujaya kembali? Na pengen Islam nyoe beumaju lom? Meunyoe pengen saboh konsep bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan udeb. Teuma lôn tanyong, na peunteng jak beuet peue hana? Na peunteng jak beuet peue hana? Nyoe deungoe mandum. Geutanyoe bék that lalée udeb lam donya. Nyoe kira-kira na pengen tanyoe beujeuet keu aneuk nyang soleh peue hana? Konsep jadi anak soleh mesti hadir pada majlis ilmu. Tho peugah, ada sebuah kutipan perkataan Saidina Ali yang terdapat lam kitab Nasaihul Ibad yang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong macam penyebab, bandum geutanyoe menjadi orang yang, limong macam mak hai tem saleh, walau neumeudoa berkubus-kubus ié babah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, si kakak ngon si abang beujeuet keu aneuk nyang soleh, solehah, hai tem saleh, meunyoe na limong macam nyoe. Lôn boh contoh. Umi, na tom peugöt-peugöt kueh bolu? Oi, na? Bék tuwö neuba babah. Tajiôh kujak, di Pidie Jaya kujak. Bék lagée teumé mat tembok. Neupeugöt kueh boh lu bahan lhée macam, boh manok, tupông, saka, mentega, lheueh neukapuk, neupasoe lam cetak boh lu. Neupeutamong lam open watée masak kheun kueh bolu. Bahan-bahan bolu neupeutamong lam cetak bhôi, watée masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi salah, pakon aneuk hai tem saleh roh lam cetak salah, cara enggo. Meunyoe meunan, makna cetak inoe tempat memproduk dia menjadi anak yang, roh meupeuduek bak tempat produk yang salah sehingga aneuk hai tem saleh. Meunyoe meunan neupeugah lé Saidina Ali, yang pertama penyebab hai tem saleh, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Neuai, ridha bil jahli, artinya menerima ngon lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Tabiarkan droe hana meu'oh seumayang, tabiarkan droe hana meu'oh taharah, tabiarkan droe hana meu'oh bah agama, ridha teuh ngon bodoh nyan. Hai tem saleh. Dan na saboh hadis riwayat Hakim, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah sangat marah, Allah sangat benci kepada orang-orang yang alimnya ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Ilmu dunia dia kuasai, S1, S2, S3 saja nih. Dia pakar ilmu politik, dia pakar ekonomi, dia pakar fisika, tapi agamanya bodoh, yubghidullah, dibenci oleh Allah. Hana peue nak pahai-hai droeneuh. Lôn S1, S3 sajan, agama bangai, beungéh Allah. Nyoe lakée meu'ah aku. Ilôn hana benci ku sikula. Ingat aku, kadang pikir bak masa depan, masa depan. Masa depan bak sekolah. Agama bangai, ilôn hana benci deungoe, beulagée ureuëng jameun tanyoe. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beunang akhirat tatuntut. Beubeulala eungkot beucut, sikula beunang akhirat, aphai nyan. Nyoe nyang para santri aphai, jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob, aphai. Jak sikula bék peungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob, aphai. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi kadoh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, tapi tieb uroe keunong peungeut bak gob. Keujeuet, beuet peunteng, sikula peunteng, tapi beuet leubeh peunteng. Meunyoe meunan woe bak thot, hai tem saleh aneuk, meunyoe hana lam didikan agama, payah jak beuet. Kana pakon tapuwoe u akhirat ileumé manfaat. Lé nyoe kutreun keunan apa? Ya, beureumpah. Tanyoe udeb lam donya nyoe lhée droe ngon mi. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah. Ngon nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat. Ngon nyang keulhèe imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, nyang keulhèe imeungon sampoe tamong syur. Lôn tanyong, lhèe droe ngon nyan neupiléh ngon lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Ha? Lhèe. Ciuslah dikit. Seubel kali kilian. Sigoe teuk neupiléh ngon lumbôi sa, lumbôi dua, peue lumbôi lhèe? Bandum tanyoe piléh lumbôi lhèe, tapi teuuroe lalè bak lumbôi sa, lalè bak lumbôi dua. Toh ngon lumbôi sa? Nyang ipeungon tanyoe ôt abéh nafah. Begitu geuthok mik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe ureueng gampông tanyoe ateueh nama, soe nan? Ano bin Bata. Hai pat takheun na ureueng lam kawan nan teuka meuramah tu. Ka geuwoe bak Allah gobnyan sidroe ureueng kaya, ureueng hebat, na toko meubanja peuet boh muka keudè Lhoksukon. Na sawét ipat keu icong glé 50 hektar, na blang geubeunaléh-naléh. Innalillah, na ipeungon gobnyan? Na ipeungon gobnyan peue hana? Kira-kira watèe maté nyan utôm sawét na iseutôt gobnyan? Kira-kira watèe maté nyan keudè na iseutôt gobnyan? Kira-kira watèe maté nyan blang na iseutôt gobnyan? Meunyoe hana, pakon abéh watèe inan tan meurumpok ibadah? Tinggai seumayang alasan iglé, tinggai seumayang alasan hék that kuwoe blang. Han meurumpok ikot majlis taklim alasan hana soe duek bak keudè. Han meurumpok ék beuet alasan hék that woe kantô, capek leulah pengen bobok. Apakah itu sebuah alasan? Padahal sahabat nyang sibok tanyoe uroe nyan, ipeungon tanyoe ôt abéh na, begitu maté han item peungon lé. Neukalon ureueng tanyong pakon hana seumayang, alasan si, ureueng inong pakon hana seumayang, alasan meuhala, ka sikat nyan droe. Alasan sibok sabé, alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ureueng inong laén lom. Alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée, pyar ki kashti mein. Bukan keunan. Alasan aku. Ha, ka jeuet mak meutuwah alasan nyang tabi nyan uroe nyoe, innalillah, han item meungon ngon geutanyoe, rugoe peue hana. Nyang keudua, imeungon ôt binéh jeurat, soe teungku, sanak famili keuluwarga, lakoe peurumoh aneuk syedara, keuluwarga sahabat karib, paleng seutia bak binéh jeuet. Umi, seulama neuduek i gampông nyoe ka puluhan tahun, na peureunah neukalon sidroe lakoe nyang cinta keu peurumoh, watée meuninggai peurumoh, gulôb lakoe-lakoe lam kubu na? Kareuna cinta geuh. Nyang ka jeuet cinta yoh mantong idôk, cinta hana bawa lam ku, walaupun jameun janji seribu bahasa. Wahai Dek Fitri, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati sama Dek Fitri, akan Bang Midi temani ke kubur nanti. Tanyong Bang Midi ék leubur. Paleng seutia bak binéh jeuet. Meunyoe meunan ureuëng syik lôn nyang peungon tanyoe woe keudeh lhée macam. Nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumé manfaat, nyang keulhée doa anak nyang so, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah meuneukeun. Toh seudeukah jariah. Neubi hareuta lé Allah uroe nyoe. Nyang keujeuet bunoe kon hanjeuet meukat, kon hanjeuet jak u glé, kon hanjeuet-hanjeuet. Ibadat bék tuwoe, seumayang bék tinggai, jak beuet bék tinggai. Ngon hareuta nyan tabantu agama. Hareuta geubagi lhée, seubahagian jeuet keu kotoran lam WC, seubahagian tinggai keu ahli waréh, seubahagian nyang peungon tanyoe tawoe bak Allah. Nyoe keuh hareuta wakaf. Tanyong bak Abi Putra, na Abi Butuh Hidayah. Hana keu Abi, tapi lôn kalon tameh sang kapeue bacut, Abi tabloe cét laén ka kapeue nyoe. Tabloe cét laén wakaf cét, nyang keu nyan tapuwoe akhirat. Oh, nyoe teungoh peugah kulah ié, hana sép keramik, bloe keramik wakaf, nyan keuh nyan nyang tapuwoe u akhi. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat, ilmu bermanfaat. Nyoe keuh titik temu jih. Ilmu manfaat neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu nyang bermanfaat, ilmu nyang tamita seumaken na ilmu, seumaken ya keu Allah, seumaken na ilmu, seumaken taat keu Allah. Nyoe keuh ilmu nyoe nyang tapuwoe u nanggroe akhirat. Hana pat laén ilmu nyan, meulainkan bak dayah, bak pesantren, bak balée beuet dan majelis ta. Meunyoe kon inan hana ilmu nyan, Teungku. Nyoe lôn peugah bacut. Ata nyang geusampaikan lé Abu Tu Blang Blahdeh, Allah maghfir lahu, yoh udeb neuh. Teuh neubuka majelis pengajian, teuh tausiah sabe neupeugah lé Abu. Putra neupeugah lé Abu, benteng pertahanan Islam murni Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah bak pesantren, adalah bak dayah, adalah bak balée pengajian, adalah majelis taklim. Neukheun lé Abu, meunyoe dayah, balée beuet, balée pengajian hana udeb lé, hana soe pakoe lé, hana soe peurumeuen lé, hana lé ureuëng jak jok aneuëk bak dayah, balée-balée beuet lam gampông meunan-meunan keudroe jih. Uroe nyoe ata nyoe teujadi, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Na hawa neuh. Ci seuôt, na hawa neuh beurangkat aki Islam. Sebagaimana megahnya Islam di Prancis, Portugal, Spanyol. Uroe nyoe Islam di Andalusia, Spanyol menjadi sebuah kenangan. Itu negara yang mayoritas Islam, tapi direbut oleh orang-orang kafir. Kenapa? Jawabannya saboh, jahli, jahil agama. Pakon? Ureuëng-ureuëng Andalusia hana galak lé bak jak beuet. Hana galak lé jak jok aneuëk bak fakultas, hana galak lé jak jok aneuëk bak dayah-dayah, ka abéh meulomba-lomba bak fakultas-fakultas. Hana galak lé pemuda-pemudi jak beuet, galak kumpul-kumpul bak kafe-kafe, duek inong-inong agam karaoke-karaoke sampai jula-jula malam. Galak duek bak kos-kos dua-duaan, teujadilah kumpul kebo, duek inong agam sang-sang hana bataih lé. Terjadilah hubungan bebas, free sex, bebas seks, lesbi, gay, dan homo. Itu yang berkembang di Andalusia. Berlalu waktu, berlalu masa, regenerasi melihat kehancuran, maka mereka terbiasa dengan sebuah kesalahan. Dikala generasi gagal paham tentang agama, iprang lé kafé, Islam dapat digenggam oleh orang kafir. Jawabannya kenapa? Karena mereka jauh daripada Islam. Artinya, hana lam pendidikan agama Islam. Nyoe na akui ataupun tidak. Dan lôn tuan uroe nyoe ureuëng jak. Waled Simpang Dama ureuëng jak. Kamoe teuh muwoe dakwah meukalon bak kafe-kafe, bak kidée-kidée. Ata cuplikan-cuplikan yang berkembang tempo dulu di Spanyol mulai berkembang di Aceh. Na kidée-kidée, rek-rek, kafe-kafe poh 2 malam mantong nongkrong inong-inong agam. Sang-sang hana hareuem lé, sang-sang hana peue-peue, seubab lôn ka jeuet keu seleb. Kira-kira nyoe bukon? Alhamdulillah beungoh baroe. Iteubiet bak koran edaran. Bapak PJ Gubernur Pak Marzuki mengeluarkan bahwa hanjeuet duek bonceng inong agam nyang bukan muhram micong honda dan hanjeuet duek-duek bak kafe nyang kon mahram. Tameulakée bak Allah, kru seumangat nyang geupeugah nyan beuteulaksana. Amin. Meunyo na harab keukuatan bak kamoe teungku nyang keu bak ulée biet nyoe pèk-pèk salah. Meuseuen lôn garang kupeugah haba Waled, garang kupeugah haba peue kamoe jeuet meutrôn lapangan hanjeuet teungku. Meuseuen na meja chip, kamoe judi ma keu teungku ni Waled ma neujak ikheun keu lagée nyan. Karena kamoe teungku hana keukuatan, nyang na keukuatan bak ulée biet. Muphom. Keucuali kamoe teungku ibi budé sikrek sapo nyan meurupa. Nyoe nak na budé tapi budé iya, pane asé teuma. Meuseuen na budé sikrek sapo ka paih. Ka beudôh bak judi, man hana kruk-kruk, puak bak ulée, seungab. Biet meudawa ngon M16 aju. Ha, seungab. Atawa tacok tawak gam jameun akab peutujoh. Ha. Nyan akab peutujoh. M16 meusambong. Ha. Hana teungku. Nyoe teungku meutuah. Maka uroe nyoe lagée nyoe pakon keujadian, karena generasi maken siuroe, maken siuroe, maken jahil, jahil, jahil agama hingga efeknya kepada Islam. Nyoe keuh nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatil Islam." Maka harapan lôn, Ayah-ayah nyang ka neudeungoe dakwah, mak-mak nyang ka neujak keunoe, neuék beuet neumita pat na majlis taklim neujak. Hana syara laén nyang bantu droeneuh di akhirat, hana, Teungku meutuah. Melainkan seudeukah jariah, ilmu manfaat, rayeuk that pahala jak beuet. Untông wak Abi mantong geubri sehat lé Allah Taala. Lôn yakin, walau Abi kureueng sehat pandangan tanyoe, tapi sang meunyoe geuseumeubeuet, sang-sang hana sakét tuboh geuh. Neuikuti majlis yoh mantong abu-abu, waled-waled na uroe nyoe donya. Rayeuk that pahala jak beuet, mak meutuah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Baik lé kutanyong, Umi, ék neuseumayang sunat 1000 rakaat siuroe simalam? Ha, ék, ya? Ha, ék kan? 1000 rakaat, pane ék? Meuseumayang taraweh 20 rakaat, payah lum-lum soe daimum. Soe daimum, Teungku Maé, Pak Wo kian deh. Soe daimum Husni Almuna, aku lôn kujak. Hai meuseue man pak kailam siat tu kayak wong ke deh. Nyang ku. Nyan Teungku meutuah. Tapi meunyoe ék beuet saboh saah geubri pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong bak Abi neuék beuet, walau hana neutuléh iéleumé nyang Abi sampaikan, walau teungeut. Abi seumeubeuet jamaah seumeuplah. Abi bismillahirrahmanirrahim bermula ini itu. Nyang tom utoh. Abi bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bak meusuci. Abi geuseumeubeuet jamaah meuseumeuplah likot. Pajan jaga, sallallahu wasallama ala nabi. Pas seulaweuet, ya Allah, kawau. Ha, baru jaga. Ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut saban pahala, maka meunyoe jak beuet dak teungeut, bah teungeut keudeh. Neupatéh mak ureuëng teungeut na pahala? Ha, lôn boh cuntoh. Iraneuh meuninggai mak neuka sithon, kan na khauri thon lam gampông. Undang ureuëng gampông 20 droe yue baca samadi. Nyang samadiah 18 droe, nyang teungeut dua droe. Watée neupasoe seudeukah keu ureuëng samadiah, na beda asoe seudeukah ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut? Saban cit kan, meunyoe meunan dak teungeut ék ju beuet. Ho neuwalek simpang dama Abi, nyoe na ureuëng nyoe teungeut bék Abi kheun-kheun sapeue. Abi peugah nyang teungeut-teungeut minggu ukeue bak pantai-pantai nak gét teungeut lom. Nampak mi? Nyang keudua, pahala ék beuet. Neubi pahala lé Allah lagée jak kunjong 1000 droe janazah. Ék neukunjong 1000 droe ureuëng maté siuroe. Ha, ék neuku. Nyang keulhée lagée tamsel jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neujak 1000 droe ureuëng sakét. Tateukeudi ju ék jak. Paleng dit sidroe-droe taba seudeukah 1000 droe 20 ju, ék beuet ngon Nabi na payah ba péng 20 juta. Nyan na geuhue céléng nyan meunyoe na sibée waibée. Kadang-kadang na ureuëng ka hék geujak beuet meusibée tan, nyan mina cit. Ya, aku. Ternyata modal tamong syeuruga hana that meuhai, tapi dit ureuëng nyang tem. Muphom mi? Na muphom? Rayeuk that fadilah jak beuet. Maka lôn rasa, nyoe mungken na tokoh-tokoh nyang hadir. Neupeugét saboh kanun, lôn geutak trek ka kupeugah-peugah ata nyoe bak dakwah. Dak-dak jeuet haba lôn nyoe beutrok bak pembesar-pembesar Aceh, pejabat-pejabat Aceh, pemerintah-pemerintah Aceh. Bék geuok-ok mantong peudong syariat Islam. Peugét peraturan perdesa keuchik meusti jeuet keu ketua majelis taklim. Peugét kanun pergampong, na KK lam gampông tanyoe 100, kepala keluarga 100 droe. Nyang mantong sehat 80, nyang ka sikhan saho 20. Maksud sikhan ka lam kubu, sikhan mantong donya. Nafah lé ék taitan. Nyang bak jak beuet lé. Sibok gob mantong. 80 droe nyang mantong sehat, pasoe nan bak absen. Apabila hana geujak beuet kanun gampông nyang geuteken lé peurangkat gampông disetujui lé pemerintah pusat, putra, bahwa nyang hana jak beuet sigoe dua goe tateugor, lheueh tateugor mantong geupré beuet teuhadab keuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur-kaur, leupas tangan ngon rumoh ureuëng han tem jak beuet. Artinya, khauri udeb, tunangan, nikah, intat linto, preh linto barô, preh ara barô, dan sebagainya, bék tem jak peungon bah geujak keudroe, keucuali keumatian, lheueh teumiyueb abéh urusan. Ci peugét sigoe ata nyan. Tah, ada jeuet. Peulom na teunang ék keuchik tiga teuk, ka meunang lé. Nyang keudua, peraturan keu aneuk muda. Na aneuk muda 80 droe ban 80 droe ék beuet, teukeudi hana ék beuet, cok sanksi putra. Nyang keulhèe paleng peunteng, peugöt peraturan lam gampông keu remaja SMP, SMA. Nyoe nyang cukup fatal, cukup ulok-ulok uroe nyoe. Ban mantong beurita padum malam nyang ka likot, kawasan Aceh Besar, Banda Aceh, ada anak-anak begal. Keujadian baroe, aléh Pidie, aléh pat, aléh Banda Aceh, nyang aneuk SMA meulhö sampai geuro sampai tumbok-tumbok. Dubna akhlak, jawabannya karena mereka gagal paham tentang ilmu agama. Ikomen lé ureueng, beuh ka teungku meudaleh awak sikula meulhö, bak dayah pih dum meulhö. Nyan nyang meulhö bak dayah nyang peutré bodrek-bodrek ban trok dayah. Nyang reutak-reutak nyoe paléng na meulhö lom. Cok kah ju keudeh, cok kah ju keudeh, hana bi lôn, cok kah ju keudeh. Nyang keumeunang kamoe. Na peunah kamoe bu lam kawasan rumoh icue lé gob hana beungèh mulé. Nyoe nyang meulhö-meulhö dayah nyoe peuté glah sa glah dua, peuté gampông ka hék ceumucue jak u dayah. Ya, engku, lakèe meu'ah. Han mustahil dak pancuri jeuet keu aulia, han mustahil engku. Nyoe peureulèe peugah engku. Pakon? Karena akhlak hana lé. Umi, umi, hai, hai. Kok brat beda aneuk miet jameun. Nyoe lôn aneuk miet jameun. Inoe ka jeuet keu yah aneuk miet. Yoh ubit-ubit lôn mak lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Nyang neukalon akhlak awak jameun, awak jameun. Deuh Pak Geuchik teungoh lôn teuk rukok, lôn reugam rukok. Iya lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn, tutong jaroe lôn. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok. Idon Pak Geuchik bèk sombong that, péng gampông dum ho neuba. Aneuk kan? Kok paloi Pak, ideh aneuk miet ideh lakèe meu'ah Pak Geuchik, aneuk miet ideh tudong. Ilôn lôn woe sikula SMP Meureudu u Pangwa, gampông lôn Pangwa, dari Meureudu u Pangwa 2 kilo. Woe ngon tapak kamoe, na boh jih, boh nyang masam nyan peue kheun, boh mè. Cruk-cruk boh mè gob woe sikula, ihok-hok lé ureueng beureutoh muplông. Aci hok-hok aneuk miet lôn nyoe, ikheun jih, phon hok, nyang lapoh ma droeneuh. Ya, aneuk miet uroe nyoe nangku. Kira-kira beutôi peue salah? SD jameun teugeubli lé ibu meutot-tot, iek-iek teubiet. Aneuk miet inoe teugeubli lé ibu, iklét mata keu ibu lom. Beureutoh palis. Pakon? Gara-gara hana ileumèe agama. Meunyoe meunan tapeugöt saboh kanun, SMP, SMA, bèk na deuh lam gampông watèe malam, poh 6 beutrok u dayah, lheueh beuet suboh teungoh 7, woe jak sikula. Apabila aneuk miet reutak SMP, SMA meurumpok iduek bak kidée-kidée, perangkat desa, ureueng tuha, tokoh-tokoh, aneuk muda, drop sigam nyan tanyong kah pat ka beuet bak abi jak intat keunoe u dayah. Sang meunyoe nyan peraturan lôn rasa, iwoe keumbali marwah Aceh sebagaimana jaya Islam di masa Sultan Iskandar Muda. Allahu Akbar. Insya Allah aku, aduh, seumangat gitu, sang-sang kan jihad fisabilillah ikut. Padahai nyang keu Allahu Akbar nyan suboh tapugoe pat trép beudôh dah. Bukai lé, en deungoe mantong. Jeuem poh 11, kira-kira poh padum tapiôh? Poh 3, sampai suboh tiga meuninggai deh. Bukai lé, jamaah. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kembali lom bak aba meunoe. Nyang keudua, tapuwoe akhirat ilmu bermanfaat. Nyang keulhèe, doa anak nyang meukayét ngon haba Saidina Ali peugah meunoe, hai tem saleh meunyoe hana lam didikan agama, meunyoe meunan untuk meurumpok aneuk nyang saleh, yak jok aneuk bak da. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah, uroe nyoe hana peureulèe meuseudeukah jariah, uroe nyoe hana peureulèe droe tajak beuet, pajan peureulèe watèe teubaring di alam kubu. Soe peugah? Makasih. Syukran kasiran. Thank you very much. Meunyoe gohlom meukawen beuna dara barô, meunyoe kana beuta saboh teuk. Bukan. Bukan. Oh, ka trok. Nyang keulhèe, doa anak nyang, pat doa anak saleh setelah aneuk tajak jok bak dayah meunurot tapaham daripada kalam Saidina Ali. Mak meutuwah ureueng syik lôn nyang berbahagia, uroe nyoe bèk lé neupike nyang kon-kon. Aneuk neujak jok laju bak dayah bèk lé neujak pike awak jak beuet hana masa, kon mandum. Kon. Waled Simpang Dama ureuëng beuet, man na hi ureuëng hana masa depan, hana Teungku. Hana masa depan kamoe Aceh meusaboh peulosok meujak. Satu aneuëk droen lhok sukôt hana habéh wét lom. Umi kalon keunoe lôn tuan, lôn peugah nyoe curhat kana nak na motivasi keu awak dayah. Lôn mak lôn jak sikula tamatan S2 walaupun eun tinggi-tinggi meunoe. S2 lôn jak sikula Bapak meutuah. S2 artinya SD ngon SMP. Tamat SMP di Meureudu lôn jak beuet u dayah Bireuen, pakon lôn jak beuet. Nyoe peungalaman keu talabah mandum. Lôn jak beuet peungaroh ngon ureuëng gampông lôn nyang jak beuet teuguwoe gampông akhlak cukôp gét. Cukôp sopan, jamaah sampai meuseujid, pakaian sopan, luweue sopan, galak lôn gleh that gobnyan. Lôn kheun bak mak lôn, "Mak, nak jok lôn jak beuet." Maka ureuëng syiek lôn, keuluwarga lôn han geubi lé lôn jak beuet, geuyue preh tamat SMA. Lôn hana lôn peureumeun lé haba ureuëng nyan, teutap lôn jak beuet tamat SMP. Geukheun lé guru lôn bak SMP, syukur tamat SMP, SMA peue bak man, kon SMA, kon bak man. Peue cit lôn jak beuet. Geukheun lé ibu cit pike-pike lé keulayi. Pike-pike. Beuna lah ijazah SMA, lôn woe u rumoh nyan lom geupeugah. Beuna ijazah SMA, paleng tidak singoh lheueh ka beuet, ka meukawen, hana pat ka keureuja, ka cok ijazah SMA, jeuet ka lamar keureuja pat-pat nyang jeuet, jeuet ka bi bu aneuëk gob han deuk inong keuh. Berarti tamuphom haba gobnyan seuakan-akan meunyo hana ijazah SMA deuk. Uroe nyoe gurée meutuwah lôn kalon ilôn nyang gét deuk nyang le ijazah. Nyan ku. Tapi hana di Aceh, di Aceh insya Allah hana. Ideh bak langét keutujoh ideh. Marhot keunoe u Aceh saboh-saboh. Hana lôn patéh lôn jak teuk beuet, lôn beuet Darul Istiqamah Bireuen Abu Qasim Tebi. Sithon, 2 thon, 3 thon, phét that-that. Han ék lôn beuet lé kana teuh lôn ingat teuma bu weueh ku mak. Lôn kon ubena badan. Teuh kuingat, ku weueh ku. Tuboh lôn 50 kilo, teuh musém mulod ék 55, abéh mulod itreun lom 50. Nyang ku, weueh that-that ku, pajoh bu teuma bu Sarimi sigoe-goe teuma Sarimi bu. Na pernah lôn pajoh bu ngon Medan Jaya, Medan Jaya, Medan Jaya. Nyang kuneng-kuneng ijo nyang teng tam teng lama. Na pernah watée saat-saat keuneuk ujian ék glah peuet, lôn hana péng lakée rumoh malée, lôn pajoh bu teungku teuma bu bu. Lheueh kuab bu rayeuk, kuab bu bu ku, cukôp weueh ku teuh kuingat. Kujak bak kulah, kuboh ié kulah, kuboh sira. Han ék kubeuet lé, kutelepon mak u gampông lôn, han kutem jak beuet lé, deuk kée dayah. Tabeudôh éh beungoh rueng lé lapak seukak meukotak-kotak, éh bak tika mah. Ija krong. Teuma bu, kutanyong mak, weueh that ku, weueh that. Ka mangat tinggai dayah teungku. Maka bak watée nyan, di saat lôn ka neuk woe u gampông geukheun lé yah lôn. Nyan teuingat ku that-that sampoe na, nyoe keuneuk kheun bak aneuëk lôn singoh meunamu. Meunyoe biet ka woe u gampông, bék ka woe u rumoh lôn, ka mita ma keulaén, ka mita ayah keulaén. Nyang nyan sikrek kheun. Aku tinggi-tinggi, meusagoe bintéh meusapat droe keudeh ju. Aku beuteueng-beuteueng, beuteueng-beuteueng ka ujian ka ék glah peuet. Glah peuet dayah karena Muharram ék glah buleuen tapa ka mulod meurunoe dike. Lôn kuduek ilikot, kupang wa peutahe jak keunoe meulagu saboh, lagée aku peureulée. Lheueh lôn kheun lagu, geukheun lé gurée, bék duek likot, duek ju inoe ikot, ya até lôn jeuet pakèk su lôn. Ha, beutôi na kan? Akhirnya lôn jeuet keu Syekh Dike, glah peuet lôn beuet, man tinggai bak dayah Bireuen, tiep uroe peucicap aneuk miet, peucicap ma aneuk miet, tiep uroe. Hai maksud jih pesta keu ma aneuk miet, woe rumoh barô, woe keudè barô, alhamdulillah, ék lôn kubah-kubah péng lôn bloe Honda keudroe. Di pertengahan tahun 2012 lôn meuturi ngon Teungku Faisal Hadi, kemudian beliau neuba-ba lôn jak dakwah hingga 2015 ka jeuet lôn dakwah. Lôn treun jak dakwah-dakwah masa boh nyan hingga malam nyoe tak pernah teupike. Lagée lôn pike jameun, ureuëng beuet hana masa depan hana, malah lôn uroe nyoe ka lôn anggab droe ka kaya, Pak Musa. Pakon na anggab droe kaya, ilôn breueh muhai hana pikeran lôn. Eungkot muhai pasai bah beumeuhai keudeh, hana beungéh keu ilôn. Minyeuk bimoli 100 ribée sikilo, silahkan. Pakon meunan Teungku neupeugah, hai peue susah keu lôn tiep malam pajoh bu rumoh gob. Lagée saat nyoe, abi bi bu keudeh, malam singoh gampông gob lom, malam susah gampông gob lom, sampai-sampai i rumoh-rumoh nampak pajoh bu lé. Ah, keuneuk peugah putra, bék pike ureuëng jak beuet hana masa Tak pernah terfikirkan lagée malam nyoe. Hana pernah teubayang ék lôn ék moto, lôn aneuk ureuëng gasien. Mak lôn ureuëng hana buet, yah lôn ureuëng jak u laôt. Bot tép-tép, tép meusém angén bacut ka hana geujak. Tapi tak pernah terfikir ék lôn ék moto. Fortuner lôn kuék pat gudai keue. Teungku sombong that apa urusan ke? At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureuëng embong sedekah. Makna jih putra keuneuk beujeuet keu bais keu ureuëng droen, pembangkit seumangat bak neujak beuet bék kundo. Nan deungoe? Oh, nan deungoe? Tasok bajée kiban hi Teungku. Oh tasok bajée Teungku nyang geuten barô. Pinggang ija krong kadang lagée per Honda. Nyoe bukan? Ah, meunyoe meunan Teungku nyan keu nyan nasib nyoe dayah. Adak peudeh-peudeh, hai Teungku beuna neusaba. Adak susah-susah, si Samsu bak babah sabena. Adak susah-susah, ji Samsu bak babah sabena. Neu gurée kok phek rukok hana piôh bak abang piôh. Péng tan rukok piôh aju. Hana peugah bon bak operasi. Nam phom bék peugah-peugah awak jak beuet hana masa de. Uroe nyoe mak hana peureulée aneuk bak dayah, kapan kita membutuhkan anak di pesantren? Mari sama-sama sejenak meulimong menit talôb lam kubu sama-sama. Untuk tawoe lom. Bék lalée ideh nampak woe lé untuk deungoe beungon. Di saat tanyoe ureuëng syik keuneuk woe bak Allah, meunyoe jasad-jasad nyang taat, tuboh-tuboh ibadat, roh neucok lé Allah neupeuduek bak saboh teumpat nyang jroh. Roh neucok lé Allah neupeuduek bak teumpat nyang hana jroh, meunyoe tuboh hana jroh. Saat jasad terbaring di alam kubur, malam pertama, malam kedua, malam ketiga, malam keulhée tuboh lam kubu, lam idong, lam mata, lam geupinyueng, lam babah, kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah mublob-blob, mublob-blob iteubiet. Malam ketujoh lam kubu, kumbong tuboh tanyoe luar biasa, mak meutuwah. Lheueh kumbong tuboh beureutoh, ipeupo asoe sikrek saho, nyang tinggai hanyalah tuleueng meululeueng. Ulat-ulat ka abéh meusapat mandum, malam keu-44, kubu han jeuet keu buet lé, ka abéh meudarah, cuma tinggai tuleueng lam ruhueng-ruhueng kubu, ipo apui neuraka, ipo apui lam kubu. Bak watée nyan roh tanyoe mak meungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn masa i donya hana seudeukah jariah, ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya hana lôn jak mita iéleumé Droeneuh, ya Allah. Lôn karam lam laôt desya, lôn buhuk lam laôt desya, ya Allah. Hawa lôn keu peulampong, hawa lôn keu soe tulông, ya Allah. Neupidzin lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, lôn jak lakée pahala bak aneuk lôn." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Khilaf pendapat. Na nyang peugah roh woe u rumoh, na nyang peugah roh dang ateueh kubu, teumbus pandang u rumoh. Singkat cerita, tapeugah ata nyang ka lumrah roh woe u rumoh. Mak, bayangkan roh droeneuh, roh droeneuh Abu, neuwoe neudong bak pintoe malam Jumat lheueh azan Maghrib. Neujak lakée seupucuk doa bak aneuk. Alhamdulillah, uroe nyoe i donya mampu neuproduk aneuk nyang mampu baca Quran, mampu neuproduk aneuk nyang mampu samadiyah tahlil, nyang paham agama. Malam Jumat, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca sampai habéh. Alheuh nyan di samadiyah, di tahlil, dileueng jaroe. Roh droe lam pintoe rumoh. Ya Allah, beureukat Yasin, samadiyah, tahlil, neupeujeuet, ya Allah, pahala Yasin, samadiyah, tahlil lôn keu seunuboh roh tuboh mak ayah lôn bak apui neuraka Droeneuh, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syik lôn, ya Allah, satu keubon daripada keubon syurga. Bék neujadikan kubu ureuëng syik lôn, ya Allah, satu lubang daripada lubang neuraka. Ci seuôt siat. Meunyoe lagée nyan neueu aneuk teunoe roh droeneuh u rumoh, neueu aneuk lagée nyan ipeubuet keu droeneuh, seunang peue han? Seunang peue han? Bayangkan. Teunoe u rumoh Maghrib, aneuk bék laan ibaca Yasin, samadiyah, tahlil, meuseumayang Maghrib hana. Seakan-akan neukheun neuk, ka eu lôn neuk i luwa. Tuboh jasad ayah anco lam kubu neuk, tuboh mak anco lam kubu neuk, mak hana amal, ayah hana amal neuk. Ka bantu lôn neuk, teuneuk harab doa bak neuk, bék laan iseumayang, bék laan Yasin iseumayang hana. Seakan-akan lagée neukheun aneuk, ka bantu lôn neuk, sikureueng buleuen lôn kandong kah neuk, lôn peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han seulamat gata. gata normal, lôn plah pruet lôn neuk demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe 40 uroe gata neuk hana mak duek i rumoh, rata blang gob mak jak teu upah seumula neuk, rata glé gob mak jak teu upah peugleh sawét neuk, ayah keuh jak teu upah meuutôh rata rumoh gob, mita péng 1000 2000 demi masa depan kah neuk. Hana kurumpok seumayang neuk bak kumita watée keu kah, kuhareukat keu kah. Han kurumpok jak beuet neuk gara-gara kuwoe jula malam hék bak kumita péng keu kah neuk. Hana kuharap pangkat jabatan kah neuk, hana kuharap rumoh mewah kah neuk, hana kuharap moto mewah kah neuk. Neuk meutuwah, ka bantu mak neuk, ka bantu ayah neuk, ka kirém doa keu lôn neuk, buhuk lôn lam lautan dosa gara-gara kah neuk. Pajan meunyeusal saat terbaring di alam kubur. Maka ureuëng syiek lôn sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Nyoe uroe nyoe yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala. Jak jok aneuëk bak dayah, jak jok aneuëk bak dayah. Aneuëk adalah titipan Allah. Gét neuolah, gét neujaga jeumbatan keu droeneuh menuju syurga Allah. Tapi aneuëk hana gét neujaga, aneuëk hana gét neupapah jeumbatan bagi droeneuh tamong neuraka Allah. Kon gob aneuëk droe teuh jeuet keu seubab orang tua masuk neuraka. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka lôn mohon para thalabah, bantu mak neuk duek i dayah neuk. Duek i dayah neuk, bantu mak ngon yah beujeuet seubab tanyoe tamong syurga. Bék gara-gara tanyoe aneuëk, mak ngon yah tamong nura. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wa barakatuh. Nyoe nyang pertama meunoe. Penyebab han item saleh adalah al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Adalah membiarkan diri, ridha diri bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet taseumayang cara calon, han geutueng seumayang lé Allah meunyo hana ileumé. Dho-dho itam, han item itam tapleue bak musala na itam. Tapi hana geutueng seumayang lé Allah, pakon hana ileumé. Umi, Abu, lôn boh contoh. Meusé droeneuh mak neuteupeue malam nyoe na dakwah Teungku Syukrullah dari Meureudu. Neukheun bak aneuëk, "Kakak, na lôn mak, uku aneuëk lôn ku hawa na umpok Teungku Syukur nyoe malam. Neuk ka peugah timphan 10 boh." 10 boh. 10 boh, beureutoh kriet. Aneuëk neuh bék laan peugah timphan, meutupong timphan tai turi. Ka peugah ju ikah neuk mak na éh that. "Oke, Mama." Aneuëk gaul ka, "Oke, Mama." Ibeudôh aneuëk ijak u keudè, ibloe pisang ayam lapan boh. Ibloe tupong siaré, man siaré tupong lapan boh pisang cocok. Boh pane cocok, maken teuramah maken kreueh tupong ka leumiek kreueh. Maka begitu masak timphan geubeudôh mak geujak teh, igoe palsu mak bak timphan meukuman. Kira-kira timphan nyan neujok keu lôn peue neuboh likot moh. Pakon taboh? Gara-gara si kakak hana ileumé peugah tim. Coba kita pikir sama-sama. Antara manusia ke manusia hana ileumé han tatueng, apalagi makhluk dengan Khalik, leubeh-leubeh lom han geutueng lé Allah Taala. Pakon? Gara-gara hana ileumé. Keujeuet. Mak na sembayang, mak? Umi na sembayang. Rukon sembayang padum boh? 13. Nyang phon wujud. Ah, betul. Siuroe simalam 17 rakaat, limong boh wa, sembayang zuhur jam 6, poh 4 sembayang zuhur, meutuwah. Rukon sembayang 13 peukara, ci kheun sama-sama. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asé, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Bukan sekedar menghafal. Beutatu'oh peutamong lam kauli padum boh, lam fi'li padum boh, lam kalbi padum boh. Beutaturi, di antara lhèe boh rukon geubagi nyan nyang paleng hék peutimang rukon kauli, nyoe lôn peugah aju bacut. Tanyoe mazhab Syafi'i, syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Kadar normal kon kadar ureuëng klo. Meunyoe normal bacut geumeusu ka deungoe, meunyoe ureuëng klo payah peuraya su, berarti cok ukuran kon bak ureuëng klo, bak ureuëng normal. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet. Na nyang model, nyang bak tanyoe, babah mèt-mèt su tai teubiet. Babah lagée ureuëng pajoh bu seuuem, seucara mazhab Syafi'i hana sah, pakon han deuh deungoe keudroe. Na lom model di Aceh lôn teumé, ureuëng seumayang, bék laan iteubiet su cit meubabah tan meu'mon. Lheueh seumayang tanyong, "Pak Wa, pakon meunan seumayang?" "Bukankah ngon hati itu lebih afdal?" Padahai rukon seumayang, rukon até na rukon até, rukon peurkataan na rukon peurkataan, peurbuatan na peurbuatan. Nyan meunyoe bit tatanyong, pasti geuseuôt, Abi meutuwah peue geuseuôt, "Nyoe kamoe seumayang hakikat. Meunyoe awak kah seumayang syariat. Jadi kamoe ka hakikat, seumayang lagée hakikat, hanjeuet lagée syariat." Hai. Beukatrok u hakikat that, syariat hanjeuet boh. Lôn ulang, beukatrok keu hakikat that, syariat hanjeuet boh. Asy-syari'atu bila hakikatin atilah, wal hakikatu bila syari'atin batilah. Syariat hana hakikat geukheun kosong, hakikat tanpa syariat batal. Lôn boh cuntoh. Meusti kheun lé ureuëng kamoe ka hakikat hana peureulée syariat. Nyang pat bak u. U keudeh. U. Untuk iteubiet saboh santan, payah ék u, ya. Peugöt seuringkeut, ék u, ceudeuet, ceudeuet, ceudeuet. Cok parang, tak bak u, pok rhot bak u, sundak u, ceudeuet, ceudeuet. Phok bak u, ku, ku u. Iteubiet u rab taramah, peue iteubiet? Santan hakikat daripada boh u. Meunyoe meunan, untuk trok bak hakikat santan payah na syariat. Ék u, tak u, phok u, ku u. Kareuna gobnyan ka hakikat hana peureulée lé syariat, mulai singoh bék lé ék-ék bak u. Baju drom saboh dang yub bak santan. Kiamat donya hai treun santan nunggu. Muphom? Ha, nyoe bék panyang that inan, kok meusipak ulée ateueng gob lom, bukan lé. Na muphom mi? Ah, meunyoe meunan woe meunoe, seumbahyang meunyoe kon lagée geunarek iéleumé han geutueng oleh Allah. Peugah treuk pakon brok akai, padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Inna kamoe duek dayah Lafai Tauket. Tapike ngon logika, meunyoe Allah nyang peugah keupeue geutauket, tapi geupeutauket cit, bit-bit, o-o, bit-bit, bit-bit, bit. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar, tapi realita di lapangan ureuëng geuseumayang akai meutamah brok uju-uju. Ureuëng seumayang peungeut gob, ureuëng lam meuseujid peungeut gob, panitia meuseujid peungeut meuseujid. Nyang ko. Geuseumayang, geuseumayang, akai palis meutre. Hai, itanyoe kadang-kadang lam seumayang brok akai. Anu beutôi. Allahu Akbar. Blak tableuk deu jakrong gob. Mangga. BHS lah. Nyan kan jakrong jameun. Pas sujud, Allahu Akbar. Deu likot aki gob bukah-bukah. Ya Allah, aku hancô ki. Mana awak, awak lapang, awak lagi ya. Lam seumayang brok akai. Teubiet luwa seumayang, gadôh silop gob, gadôh silop droe, cok silop gob. Teuma tanyoe gadôh silop droe, cok silop gob, peue kheun? Pancuri si, berarti pancuri ateueh pancuri. Seumayang-seumayang akai brok. Pakon jawabannya bukan salah solat, tapi tidak ada ilmu tentang, payah muphom kiban taharah yang benar. Nyoe lôn peugah bacut mantong. Tanyoe nyang na aneuk miet, aneuk miet agam khususnya. Kadang-kadang taseumayang ék watèe kan, Allahu Akbar, pas rukuk, cuduk ucong krueng mai. Meunyoe aneuk agam ék ucong badan droeneuh jih gohlom meupeusunat, bateue seumayang droeneuh. Meunanggong najih, pat najih iduek di yup khulfah. Nyang keujeuet aneuk miet ilat peusunat adalah untuk pinah najih di bawah khulfah. Neuteupeue khulfah? Ujong bus. Aneuk miet gohlom peusunat, iplueng-plueng irak u bateuh neuh. Aneuk miet agam. Bateue seumayang droeneuh meunanggong najih nyang na bak jih. Beda ngon aneuk inong. Aneuk inong lheueh neuseumanoe hana neupakèk pimpôh, yakin neukeusuci hana icok ié, hana masa ilai. Nyan beuna ileumèe. Alèh nyan teuh lom contoh, takada peugah aju, bak woe poh lhèe teuh. Hai, jeuet-jeuet nyoe bahan dakwah. Salah saboh rukon wudhu membasuh, ha. Apabila muka hana bulut, han sah rhah muka, ka nyoe. Nyang geukheun muka u bateuh bak itimoh ôk, nyoe ôk normal itimoh, ôk inoe ka itimoh inoe phon kan. Kadang na ureueng inoe phon itimoh ôk nyan, na si na. Nyoe ôk normal inoe sampai bak keueng, ka tek geulinyueng blah uneun sampai blah wie nyoe, Apabila muka hana bulut walau si padé éh na sah rhah muka. Watée hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Watée hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Lôn boh cuntoh keu droeneuh ju. Beudôh ureueng inong Lhoksukon jak intat linto barô keudeh u Sigli. Hawa nak seumayang leuhô bak meuseujid Blang Malu, meuseujid barô nyang viral nyan, cukôp lagak nyan. Beuria meuseujid, eh? Ha. Watée neujak tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe kurah muka gadôh lip, hai maklum lah lip murah pun gadôh, kan?" Watée neurhah muka, neugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Pakon? Bibir tergolong dalam zahir wajah. Nyan contoh saboh. Nyang laén neubeuet neumuphom keudroe, nyan taplôh inoe hana watée. Nyan contoh, maka peunteng jak beuet nak sah ibadah. Muphom peue hana? Mak ureueng syik lôn pendengar yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan woe bak that. Peue treuk taneuk peugah meunoe, deungon beuet insya Allah mulus segala urusan. Rumoh tangga akan indah meunyoe na ilmu agama. Maka nyoe momen Muharram mati kita berhijrah, hijrah akhlakiyah. Akhlak beuleubeh gét deungon tabeuet, insya Allah ka gét akhlak. Yang sulit kita perbaiki akhlak batiniah, bukan akhlak zahiriah. Akhlak batin. Nyan peunyakét até paleng hék tapeuubat, yaitu peunyakét hasut. Ureueng na peunyakét hasut, gob puwoe keulokaih, gobnyan sijuek. Barô ibloe keulokaih, gob gohlom culok cok sijuek. Meukat-kat sijuek. Gob bloe moto, gobnyan opname. Beutôi Teungku. Gob jak ngon lakoe droe, gobnyan pép-pép. Lakoe barô. Gobnyan meulakoe tuha dan. Ya, Teungku. Peunyakét ha, até-até Teungku. Maka payah beuet. Rumoh tangga lagak lakoe ngon peurumoh meunyoe sama-sama na ilmu agama. Maka ureueng inong geuyue mita lakoe nyang paham agama, ureueng agam geuyue mita peurumoh nyang paham agama. Nyoe peue kon? Meunikah lé gata ngon ureueng inong nyang lagak bijamaliha, alheuh nyan bimaliha, nyang na harta, binasabiha, nyang keupeuet diniha agama, maka geuyue piléh nyang keupeuet nyang na agama. Lagak, peureulée cit, kan? Peureulée cit. Sampai ditaba inong droe, inong gob, kan, cit. Lagak nyan relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bék tanyong-tanyong bak gob. Penting bak droe ka hi ureueng, gaskan, lambo laju. Asai ka hi Syahrini, walaupun meulikot hi Syahrono, ya, boleh tu. Cantik, nyang keujeuet ureueng agam, yue mita ureueng inong nyang lagak bak mata droe. Nyan pih tamita aneuk gob lagak, geulôh cit droe ilée. Bék droe hi meutokrok, ka hawa gob hi PM toh, meurumpok aku. Nyang keudua, mita ureueng inong bimaliha nyang na harta, bék sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhée binasabiha, kalon silsilahnya bagaimana keluarganya. Malah na surah peugah nasabiha, mita ureueng inong nyang le keuturonan. Tanyong bak calon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lakée meu'ah, ukhti." "Ukhti." Lawét nyoe gohlom meukawen ka abi, umi, peue abi seumayang suboh tan. Lakée meu'ah, droeneuh aneuk keupadub, lôn bang aneuk keuphon. Na adék keuh hana, bang sidroe lôn tok. Meunyoe kheun nyoe sidroe tok, ti sidroe tok, dek ka jeuet lé boh singoh telepon lom. Tanyong saboh teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, pane awak?" "Awak ciprek, bang." "Aneuk padub?" "Aneuk keulimong." "Na adoe keulimong blaih teuk likot." Nyang keunong meukawen. Kenapa kan? Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho neugurée lôn abu-abu nyang na i luwa bak meuaneuk hom abu neu. Beujeumok je na, neuusaha je. Yang terakhir, bidiniha, nyang na ternyata hana arti lagak, hana arti le keturunan, hana arti le harta, meunyoe hana paham pakon mita peurumoh teungku nyang muphom agama? Kiban geupeugah lé Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông han carông aneuk tergantung pada ibunya. Neu-eu mak tanyoe jameun kiban hayeue geupeurunoe aneuk. Meunyoe bak lôn tuan ideh Pidie ithée ngon péh keureupuk. Teungoh geupéh keureupuk geupeurunoe aneuk geuh. Pertama niet, dua berdiri, tuk, tuk. Macam mana? Aneuk, na lôn mak, hai aneuk, rukon iman nam peukara, nyoe, nyoe. Pertama phon percaya Allah Ta'ala, beutôi, beutôi. Macam mana? Mak jak lam ayôn, "La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thaibah aneuk keu pangkai maté." Mak jameun, mak jameun. Ma jinoe pius. Mak jinoe, sasinya. Jaha tujko janggar. Ada kala keu lagu nyan? Peue nyang mungkin? Nyang kalau na model ma lawét nyoe, yue video droe bak aneuk. Neuk ka video lôn saboh. Hana tungkat, kalau kah tungkat yue. Ka keuh peue-peue nyang viral, deungon viral sikok bagi dua, ngon gob nyang poh yue sikok bagi dua, sikok bagi dua, ya Allah Rabbi. Ya, na go. Na pernah peugöt konten, neuk ka video neuk papak neuk pigi. Ayah hom jak. Ayah jak Medan. Padum uroe Medan ayah? Lhèe uroe. Ayah. Aku tak minta oleh-oleh, emas intan dan juga uang. Yang kuharap abang pulang serta membawa perasaan. Ya, ikeu aneuk, aneuk nyang kamera. Ya, até pungo mak ke. Hilang akhlak aneuk gara-gara akhlak mak hana bu, peugah lé pakon aneuk hana adab keu ma, karena ma hana geupeudeuh adab keu a. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, Teungku. Nyoe peue kon? Kira-kira beutôi peue salah? Malah peugöt konten TikTok aneuk ngon ma saboh lumbôi, malah brat ma lom ngon aneuk. Tapi hana lôn sukon. Lôn sukon insya Allah hana peusoh-soh deh. Lôn sukon insya Allah solehah bandum. Pada ku. Ya, maka mak meutuwah ayah lôn nyang mubahgia, woe bak thot, putra woe bak thot, meunoe tapeugah. Ya, meunyoe meunan deungon beuet, insya Allah hasil peue nyang tahawa. Beutôi bukan? Nyang keudua, penyebab han item saleh, wal hirsu ala dunya. Terlalu gemar kepada dunia. Nyoe lôn peuingat, hati-hati dengan kehidupan dunia. Karena tanyoe udeb lam donya dipeulaloe lé donya. Ulama sufi memberikan tamsilat. Tanyoe udeb di alam donya ibarat daripada sidroe ureuëng nyang udeb susah teungoh malam galau, geupet han teungeut, geubleut han jaga. Lagée banjara. Pokoknya lagée nyan. Geupeudeb honda poh 3 malam geujak duek bak mieng kuala. Geuduek icong aneuk batée, geuraba-raba meurumpok saboh kantong, lam kantong peunoh deungon peubatuan nyang ubé-ubé boh pineung. Geucok aneuk batée sineuk-neuk geucruk lam laôt, lam seupôt jula, geucok geucruk. Blung. Asai ka lheueh geucruk pasti geucok, asai geucok pasti geucruk. Nyang keu nyan buet geucrok, geucruk, geucruk, geucok, geucok, geucruk, geucruk, geucok. Watée seuneulheueh tinggai sineuk treuk mata uroe teubiet rot timu, teunyata batée nyang kalon meublét-blét. Pakon meublét-blét? Teunyata kon batée, tapi mutiara. Penyesalan datang yang tiba-tiba, ya Allah, saboh kantong abéh lôn boh mutiara hanya bak lôn nikmati ie laôt. Pajan teukeujot lôn, ya Allah, mata uroe teubleuet. Geutamsilkan lé ulama sufi. Mutiara ibarat umu nyang Allah jok. Sublum ie laôt ibarat indahnya gejolak dunia. Mata uroe teubiet rot timu ibarat datangnya malaikat Malik Maut, yaitu Izrail. Pajan teukeujot umu ka abéh watée Malik Maut teudong bak pintoe rumoh. Barô sadar, "Ya Allah, abéh umu lôn nyang ka u likot, ho abéh umu lagée abéh mutiara lam laôt. Laôt nyoe keuh nyoe donya, abéh umu bak lét-lét do." Muphom mi? Nyoe lôn peugah bacut. Itanyoe uroe nyoe teungoh idakwah lé donya deungon padum-padum boh F. F nyang peurtama idakwah fashion, gaya hidup. Neu gaya uroe nyoe, ya Allah ya Rabbi, sang-sang kota metropolitan tinggai teuh. Gaya peugah haba, logat, ya Allah, ka hanjeuet lé basa Aceh. Eh, kek mana si kek ka pigi-pigi kula-kula, kau mungkin itulah. Bahasa Indonesia, ya Allah, meunyoe rhot cuaki burtoh na aki bahasa Indonesia. Gaya, ya, masya Allah. Tinggai Banda Aceh, bah hanjeuet peugah haba bahasa Aceh, oh duma, oh, tu latas talih, talih lah pokok jih. Yang pertama, fashion, gaya hidup. Pakaian, ya Allah, gaya luar biasa. Pakaian putra nyang na deuh media, nyan tanyoe putra nyang na deuh bak gob, nyan idakwah lé gob, tanyoe peubuet fashion. Yang kedua adalah food, makanan. Neukalon kiban viral makanan binéh jalan. Nyang hana jameun dumpeue na, akhé jih ureuëng teuh uroe beungoh mita péng seupôt pabéh péng. Ho jak burger, hamburger, peue teuma lom, pizza, peue teuma lom, kebab Turki, i muka ilôn tukon. Alèh nyan peue teuma lom na bakso goyang lidah. Aléh daerah Panton Labu bakso janda goyang, lheueh Gonda Jaya, kamoe meunan kata. Ha, dia piôh nangri janda goyang. Ha. Nyang ku. Aléh nyan putra lom, ka hotdog. Hot panas dog anjing, anjing panas. Na makanan peue hana, pui hawa, batagor, bakso tahu goreng. Teuh tapareksa eumpeuen, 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 tok-tok sabe-sabe. Nyan asé dakwah tamita péng nyang keu eumpeuen beuna péng. Kadua, nyang keulhèe, F nyang keulhèe putra, filem, media. Nyang bukon. Media uroe nyoe sibok, ya Allah, ya Karim. Euntak ngon jula malam, poh 3 malam, poh 4 malam, hana éh-éh. Ka jeuet lah aneuk agam, sabe aneuk agam hom. Nyoe nyang kadang-kadang ureueng inong ngon ureueng agam. Peugöt PK, peugöt perlombaan tetalo, ya Allah, pasoe kicap, meu'ah cakap nyoe ka kasa lôn peugah. Pasoe kicap lam bajèe, pasoe kicap lam kolor, phok boh manok lam kolor. Allah ya Karim, ke manakah marwah bangsa Aceh? Hanya semata-mata karena uang gift, tergiur sampai buka jilbab, tergiur sampai mengumbar-umbar aurat. Taprotes, iteunak ma nek-nek nyang ka maté iteunak. Ka terjadi atau gohlom? Ha. Marwahkah itu? Até kaphé pok-pok jaroe teungku. Berhasil kaphé. Keujeuet program kaphé lhèe boh. Yang pertama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh lé kaphé ureueng-ureueng nyang meujihad bak agama Allah. Nyang teungku-teungku bergaris keras, nyang mengatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, dianggap teroris. Yang kedua, yukadzibuna kitaballah, mendustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, ayat dibalik-balik lé kaphé. Yang terakhir, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugöt program lé kaphé kon bak buet taat kepada Allah. Lalé ubena ureueng bak media sosial. Uroe nyoe nyang paleng parah bak TikTok. Lôn hana peugah brok TikTok. Ada maslahahnya, ada manfaatnya, ada mafasidnya, yaitu keburukannya. Sayang teungku generasi uroe nyoe, sampai teungku meutuwah macam model. Tacék ureueng Aceh, ureueng Islam, tapi keuteujeuet ngon bajèe kengsi hanya bak mencari gift. Alasan apa? Lôn mencari hiburan. Peue hiburan? Hiburan mai. Ha, ka icah, nyoe awak na HP hana buet sintang nyang ikoh tu. Nyang di awak TikTok, sintang nyan ikoh iteunak ke meutabé lé awak TikTok. Nyan kaya kuteun lé nyoe. Nyoe abi kan lakèe meu'ah. Palak aku. Kampung mi, kampung na rencana peupreh poh 3, nyoe meunyoe poh 3 teubiet pui. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyoe dakwah donya. Nyang keujeuet umi, donya hana peutalét han meurum, tanyoe lét donya lagèe ureueng meubileung angka, leumboi sa peureulèe keu leumboi dua peureulèe keu leumboi, keunan ikheun-kheun lé awak kheun. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagèe tameubileung angka. Sa dua lhèe peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku teuma hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Beutôi peue salah? Kana Honda Nmax hawa PCX terbaru. Kana rumoh teungoh permanen na péng bacut lheueh poh 4 ikat bata sampoe u bateuh nak jeuet permanen. Ka lheueh meucét ngon cét biasa, thon ukeue peugah bak ayah, "Ayah, taphok tembok-tembok kiri kanan ayah tarelit." Lheueh relit ayah tacét ngon cot tun. Rumoh ka lagak ruang tamu beuria, "Papa, papa." "Iya, mami." "Hana cocok rumoh tanyoe kosong, teungoh beuli sofa." Ka beudôh lakoe bloe sofa. Ka lheueh na sofa, "Ayah, ayah, tak eloklah sudut rumah kita kayak gitu ya. Ya belilah ayah lemari sudut, kamari lengkung mak sagoe. Pokoknya ayah bloe lemari, ayah bloe sofa, ayah bajèe barô, ayah Honda barô, ayah HP barô. Taeu ayah, ya Allah, rab innalillah." Ya? Kira-kira beutôi bukon? Ikamoe agam-agam nanti kana inong tumbon, hawa inong pijuet. Kira-kira droe. Hana habéh-habéh teungku. Nyoe teungku meutuah nyang keujeuet donya, meunyoe bit talét hana meurumpok rum, nyang keujeuet hati-hati ureuëng bulo keu donya han item saleh. Nyang keulhèe penyebab han item saleh, wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Kriet, kriet, kriet. Walaupun meusaboh Aceh kujak nyang na ikheun kriet si Pidie, Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet. Kèe palak aku kèe Pidie nyoe. Lhoksukon na kriet. Na kriet. Ha, kriet lam kitab geubagi dua, na kalimat bakhil, na kalimat syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob, keudroe teuh jeuet. Meunyoe syuh bèk la'an taneuk bi keu gob, keudroe teuh han. Contoh kamoe agam jih lé. Kamoe beudôh limong jak jép kupi keudè kupi, jép kupi pajoh mi. Watèe keuneuk bayeue ka maséng-maséng bayeue ata droe. Nyan geukheun bakhil, keudroe tem bayeue, keu gob han tem bayeue. Saboh treuk peunyakét syuh bèk la'an keuneuk bayeue keu gob, keudroe han tem bayeue, duek preh-preh bayeue lé gob tok. Ya. Ah, taboh lom nak gak meunyum contoh, kamoe pi rukok. Lôn na rukok. Awak sampéng hana rukok lé kabeh. Ilôn lôn buka rukok, lôn piep sibak, lôn cok bungkôh lôn culok bak sot. Pakon bèk lakèe lé jih. Nyan bakhil. Saboh treuk bak kupike lakèe lé jih, droe ku hawa rukok, han kuteun, kuteun bèk lakèe lé jih. Tapi alhamdulillah inoe hana. Hana, hana, inoe, inoe hana, inoe, inoe, inoe. Inoe hana, inoe hana. Di luwa na. Nyoe teungku-teungku bèk kriet, nyoe lôn mohon tanyoe teungku bèk kriet. Tanyoe ureueng bah gob, nyang beujeumat-jeumat meuseudeukah droe meutanom kriet. Bèk, bèk, bèk. Bèk modal jak-jak khauri gob, tak i rumoh tanyoe tantong khauri meuteugah. Hanjeuet meunan. Ya, nyoe sare bola meusipak lam gondrong meunan nyoe sang. Bukan. Nyoe kameramen kira-kira hana peureulèe geukoh sampai malèe gok-gok meunan bukan. Nyoe udah peugah nyoe kana lam dayah, nanti udah peugah dah. Mak ureueng syiek lôn nyang berbahagia, nyang keupeuet waria fil amal, ria pada amalan. Ria bicara até, peudeuh bak gob. Ria bicara até, niet lam até, peudeuh bak gob. Kon semata-mata peudeuh buet ka ria kon. Bèk enteuk lagèe tanyoe na santun yatim, ka foto, upload keunoe, upload keudeh, nyoe ria, goh teuntèe ria. Kadang-kadang geuupload nyan na iteupeue lé gob na aneuk yatim saléng bantu-bantu. Kadang-kadang geujak umrah geufoto, nyoe sedang di Mina, nyoe sedang di Raudhah, nyoe di hadapan Ka'bah, ini Hajar Aswad. Foto peuék ini Bukit Rahmah, bukan ria. Kadang ngon geufoto nyan timoh seunang gob ijak umrah, tapi ria bicara até. Yang terakhir, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri, hireuen droe keudroe. Idroe kudub noe sibok ék ibadah, pakon jih ék ibadah. Nyoe hati-hati deungoe. Maka mak meutuah ureueng syiek lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan mak jaga göt beugöt that-that, maka hijrah lam momentum Muharram nyoe. Kembali bak induk haba meunoe. Nasihat Ghazali meunoe peuet boh. Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Ada empat model kenikmatan hana mampu taberi kadar penilaian kepada nikmat nyan kecuali lheueh peuet. Yang pertama adalah la ya'riful qadral hayah illal mauta. Ada lôn peugah meunoe, hana meuyum udeb, pajan meuyum udeb teuh maté. Ka selesai pembahasan meunoe. Yang kedua, la ya'riful qadras sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat nyang Allah jok, watèe ka sakét. Watèe ka sakét ka meuyum sehat, ya Allah, adak meusehat lagèe beurokon, ya Allah. Hawa lôn na ikot buet ngon Abi, hawa lôn jak jamaah, ya Allah. Pajan watèe ka sakét. Watèe mata ka hana timang lé, watèe geupinyueng ka mulai klo, watèe lidah ka kaku, ka hawa baca Quran. Yoh watèe mata peungeuh lidah basèh han tatem lom Quran, tatem lop-lop koran. Yoh keuieng mantong timang teuôt gohlom meungap-ngap han tatem beudôh untuk hadir jamaah. Nyoe lôn peugah bacut keu ureueng agam. Fadilah salat berjamaah cukup besar. Ada empat dalil nyang lôn ba malam nyoe keu bukti bahwa penting jamaah walaupun sunat. Yang pertama, Rasulullah keuneuk wafeuet. Bak uroe wafeuet Nabi bunoe suboh, neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, kenapa Rasulullah tak hadir ke masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Rasulullah. Dikala terbuka pintoe rumoh Nabi, Nabi terbaring begitu lemas tak berdaya. Neukheun lé Nabi, "Bilal, sampaikan amanah kepada Abu Bakar. Suruh Abu Bakar jadi imam, ini suboh pengganti diriku." Maka neuplueng Bilal neujak peugah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar nyang bahwa Nabi ka leumoh han ék neubeudôh lé sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Deh pingsan Abu Bakar karu lam masjid, Nabi neupeubeudôh lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Dua droe sahabat neumat Nabi neuba u masjid untuk jadi imam subuh nyang terakhir. Lheueh neudong imum suboh nyan Nabi neuwoe, singkat cerita, lam watée duha wafeuet Nabi. Pakon Nabi neujak beudôh, neujak peuseulamat seumayang jamaah, tanda pentingnya salat jamaah. Ini dalil yang pertama. Yang kedua, dalam kitab fiqah ada bab khusus salatul khauf, sembahyang ketakutan. Nabi neuatô strategi nyang bahwa dua boh saf, contoh, saf pertama rukuk, saf kedua bék ilée rukuk. Lam seuh prang, Nabi geuatô salat jamaah. Peue tanda pentingnya salat jamaah. Dalil yang ketiga, ada satu hadis namanya hadis Hamim, keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Nabi neukheun bak sahabat-sahabat, andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok, na rumoh-rumoh, na ureuëng agam-ureuëng agam, hana geujak jamaah u masjid, adak jeuet keu Nabi, adak jeuet nyan rumoh lôn teuet, tapi hana geuteuet, adak jeuet keu Nabi. Yang terakhir, ada satu matan hadis, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang kecuali dengan berjamaah. Peue makna? Neupeunanggong lé ulama mufassirin hadis kalimat tasihhu kepada takmilu, hana sempurna salat tanyoe ureuëng agam meunyoe hana jamaah. Peue tanda? Peunteng jamaah, Teungku. Maka lôn mohon siploh jaroe lôn gadée bak ayah-ayah, bak lakoe-lakoe, bak abu-abu, abang-abang lôn. Na di rumoh diazan luho, na di rumoh diazan maghrib, pakaian neugeurapi, hana sibuk aktivitas, tinggalkan rumahmu, pigi untuk salat berjamaah. Rayeuk fadilah. Pajan hawa, watée ka sakét baru hawa, hai dah beudôh lé, Teungku. Ingat, Teungku, nyoe nyang na uroe nyoe titipan. Ganteng titipan, sehat titipan, kaya titipan. Hana geujadwalkan pajan trok sakét, hana tanggal yang diagendakan kapan sehat dicabut, tidak ada. Teungoh tadang-dang ka sehat, singoh beungoh ka stroke. Teungoh tadang-dang ka sehat, singoh beungoh ka rubah. Singoh lusa ka ciret, ka sakét, ka lumpuh. Hana geupeugah jabatan sehat nyan hana, maka yoh mantong sehat. Syukurilah nikmat kesehatan. Nyang keulhée, "Wala qadra syabab illa ahlul harami." Pajan meuyum masa muda, óh watée ka tuha. Nyang kalon yoh muda foya-foya, yoh muda hura-hura. Pajan meuyum masa muda, ci woe tanyong bak ayah siat. Cukup rayeuk meunyeusal ayah. Dikala umu ka meuranjak 50, keuneuk suyok-suyok saja teuka meuri meunyeusal. Han geuteujeuet ungkapkan bak aneuëk malée geuh. Andai jeuet geupeugah, "Neuk, bah lôn neuk nyang rasa rugoe neuk. Yoh muda ku jameun beu-o ku hareukat, yoh muda jameun neuk han kutem ibadat, rugoe udeb ayah uroe nyoe." Pajan meunyeusal masa muda, watée ka tuha. Nyang teurakhir, "Wala qadral ghina illa ahlul fakir." Pajan meuyum masa kaya, óh watée ka gasien. Nyang ka jeuet ikheun lé ureuëng kheun, "Kalau sudah tiada baru terasa." Watée hana lé baru meuyum. Nyoe bukon. Yoh na lakoe teunak, lakoe bangai, lakoe pungo nggik-nggik. Tiep hana lé lakoe ka tahe. Ya Allah. Padahai meunyoe mantong na Bang Samsul hana lagée nyoe udeb lôn, ya Allah. Ha, watée hana lé. Óh watée na kheun peue nyang galak. Nan deungoe Umi. Umi, bék neukheun-kheun keu lakoe nan deungoe. Allah neupeutamong syeuruga ureuëng lewat lhée boh ridha. Nyoe abéh, nyoe ka abéh. Nyang peurtama tamong syeuruga aneuëk lewat ridha orang tu, maka neuusahakan lam udeb bék neupuih até ureuëng syik, bék. Kita hebat hari ini berkat perjuangan orang tua. Kita jadi pejabat, kita jadi kepala dinas, kita jadi polres, polsek, bapak ini, bapak itu, guru ini, guru itu, karena perjuangan orang tua. SD, SMP, SMA, kuliah, geupeukuliah tanyoe nak sukses, maka neumita ridha ureuëng syik. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, leubeh-leubeh tanyoe aneuëk agam, beda ngon aneuëk inong. Aneuëk inong lheueh meukawen ka syeuruga bak tanyoe, kon lé bak mak. Nyoe tanyoe aneuëk agam, walaupun ka tameukawen syeuruga mantong bak mak teuh. Nyoe haba peuingat keu teungku-teungku agam. Walau ka neumeukawen ka peuet boh peurumoh, neukadang-kadang neugandeng ban peuet boh, nyan khadam keu mak teutap lôn bri sa teungku meutuwah. Hormati ureuëng syik. Nyang keujeuet lôn peuingat malam nyoe, pakon kadang-kadang rezeki sempit. Di antara sekian banyak penyebab sempit rezeki, karena sempit até tanyoe keu ureuëng syik. Lôn ulang, di antara sekian banyak penyebab sempit rezeki, sempit até tanyoe keu ureuëng syik. Nyoe malam nyoe lôn jok amalan neupraktek mulai singoh beungoh. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syiek, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syiek. Ban beungoh neuh ayah neuh jiôh hana inoe Lhoksukon, ayah neuh pat Banda, ayah neuh pat Idi, neutelepon. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam. Kiban Ayah, sehat?" "Sehat." "Mak sehat?" "Alhamdulillah, neuk sehat." "Mak, Ayah, doa keu lôn beuh." "Göt neuk." Beungoh sigoe, seupôt sigoe, neubuka pintoe rezeki lé Allah Taala. Nyang keudua, mak dan ayah toe sinoe gampông, inan bak keudè gampông blah nan, ék tajak, teuh beungoh barô 5 minét. Tapudeb honda tajak ngieng ureuëng tuha nyan siat treuk dang-dang neucok pulang lé Allah. Na péng boh kupi, na péng bloe ruti, hana péng woe droe, beungoh sigoe, seupôt sigoe, neubuka pintoe rezeki lé Allah Taala. Pakon? Ridha ureuëng syiek. Bék tuwoe neuh keu mak teungku, kadang-kadang ureuëng lôn lakée meu'ah teungku, na lakoe talo kadang-kadang ngon ureuëng inong, nyoe neupeuingat bak droeneuh mak. Neupeuingat lakoe neuh watée lakoe tuwoe keu mak neupeuingat lé droeneuh. Ayah, lôn kalon ayah seulama 3 thon tameukawen ayah jareueng that ayah woe bak mak. Ayah meunyoe na pré keugiatan lam minggu nyoe, tawoe bak mak u Banda siat tasaweue mak. Meunyoe peureulée neubloe bajée-bajée neupeuék mak nyang peumaén siat, neupeuingat lakoe-lakoe si ureuëng dok. Watée beungoh neupeurapi bajée lakoe neuh mak bak takue bajée lakoe neupasang aneuëk neukheun, "Ayah, ayah rayeuk pangkat ayah. Ayah bintang bak bahu, ayah peugawée neugri, ayah. Pakon ayah droeneuh jeuet keu peugawée uroe nyoe? Pakon ayah neurumpok keureuja rumoh sakét uroe nyoe? Pakon ayah droeneuh jeuet keu polisi uroe nyoe? Pakon ayah droeneuh jeuet keu guru uroe nyoe?" Geupeukuliah lé mak lé ayah neuh jameun ayah. Neurumpok cok gaji sibuleuen 5 juta ayah. Hana gaji nyan ayah, meunyoe hana geupeusikula lé mak lé yah neuh. Meunyoe meunan ayah, lôn ikhlas, lôn rela ayah, neupeursenkan ayah bak gaji droe neujok keu mak ngon keu yah neuh. Cit nyoe jaroe lam kawan nyoe na peurumoh lagée nyan. Pat rejak. Pat dakop. Gohlom cok gaji ka, "Papa, papa, nanti kalau gajian kita ke Suzuya ya, Pa." Gohlom cok gaji ka péng lakoe pabéh. Tapi nyang lôn peugah lôn keu ureuëng inong inoe. Bék nak keuneuk meuciap teungku nyan na. Awak meureudu mata hu su meudaga. Ha, le. Nak nambong. Ka jeuet umi peugah bak lakoe bék tuwoe keu ureuëng syiek bék. Bukak umi, lôn tanyong bak droen. Inoe lakoe droen bapak Kapolres, lakoe droen dosen, lakoe droen abati, abi, walid, pimpinan dayah. Bangga na peue han? Bangga na peue han? Bukak, bangga. Nyang olah lakoe droen jeuet keu abi, nyang olah lakoe droen jeuet keu guru, nyang olah lakoe droen jeuet keu ureuëng hebat. Buet droeneuh peue buet ma ngon yah geuh? Ha, maka tahu dirilah dikit. Bahasa Aceh, thée droe. Ha, bahasa Aceh. Ha. Bom, bom, bom. Bék bangga lakoe pejabat mat jaroe lom jak thée, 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 lakoe lôn ureuëng hebat. Eh, malulah dikit ke. Hebat gobnyan kon kana tanyoe, kana ureuëng chik geuh. Maka tapeuingat gobnyan. Meunyoe neuwoe rumoh mak tuan neuh, tena mak tuan neuh ék moto, neuh duek droe likot, mak duek keue, mak duek keue. Ilôn biasa kuduek ikeue, sejak nyan sampai kuduek, duek droe ikeue. Ladôm na meulintée ka meunan, likot droe, likot droe. Ha, nyang na göt akai meunyoe gohlom meukawen. Mak, mak, mak gohlom. Teubawa keu aneuk nyan, paih meurumpok aneuk mama iboh. Allah ya karim. Bék meunan. Nan deungoe, hék that-that mak meungandong keu geuta. Lôn teuingat lagu Walid Simpang Dama. Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po mak hana mangat buet. Neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Hang udah jeuet keu lé bak po. Mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan woe bak that. Nyang pertama, tamong syurga aneuk karena ridha orang tu. Nyang kedua, tamong syurga murid karena ridha gurée. Meunyoe meunan aneuk meutuwah nyang neupeumulia lé Allah. Pengen udeb gata beurokah, fahalaihi bil khidmah. Meunyoe meunan sabet ateueh gata beurayeuk khidmah, beurayeuk khadam keupada gurée gata. Ilôn lagée abi peugah beutôi. Lirboyo, lôn kon Lirboyo, keubeutulan lôn na ureuëng beuet bak lôn. Hai na peunah geubeuet bak lôn di dayah. Gobnyan na péng beulanja lheueh beulanja bank watée nyan jak beuet i Cirebon bak Buya Yahya. Hana treb lheueh sithon sagai ideh nyan, uwoe gampông uroe raya geujak bak lôn. Peujeuet ka neuwoe gampông, hai neubeuet lé ideh, Teungku. Meunyoe kiban beuet ideh, kutanyong ilôn, geupeugah treuk. Ideh Teungku meunyoe keu kitab hayeue di Aceh, meunyoe keu beuet luar biasa di Aceh, dua boh leubeh ideh, putra adab dan sholawat. Kiban adab ideh ipeugah bak lôn. Andai kata kamoe bajée meusok bajée lagak meunyoe geukheun lé gurée jak u blang, ngon bajée lagak nyan wajéb jak u blang. Hanjeuet kheun, meuseu kheun meunoe, "Ah, Teungku Pantan, na lôn Abi, jak u blang." "Göt Abi, bék lé boh kantô bajée." Hana kheun bék lé, ngon bajée nyan jak aju. Nyan dub nan khadam, teutrok gurée geutikui habéh-habésan. Lagée neupeugah lé Abi meunoe, gohlom tatreun silop kai balek. Ilôn ka meunoe hana soe balek-balek lom. Kampung nyan dub nan, maka tolong deungon adab. Nyang keujeuet geukheun lé Abu Tu almarhum, na video nyan. Malém ngon beureukat meukleh, ladôm rayeuk malém tan beureukat, ladôm rayeuk beureukat tan malém. Nyang meusapat beureukat ngon malém kheun Abu Tu tok sidroe, Abu Kuta Krueng. Meusapat beureukat ngon malém. Nyang kheun Abu Tu almarhum. Nyang keujeuet Teungku meutuwah uroe nyoe, malém dikah mungken dilée kadang-kadang batat daripada tamita keubeureukatan afwah-afwah gurée. Lôn peugah saboh kisah nyang disampaikan lé gurée lôn watée lôn beuet di Istiqamah. Bahwa na sidroe murit ibeuet bak sidroe gurée geupeutak teh lé gurée nyan dari glah sa sampoe glah tujoh. Sampoe glah tujoh. Hayeue that geupeurunoe, carông that-that jih. Bet lam ulée, mata mimah luwa dalam. Carông that-that ureuëng khutbah mahli ibarat-ibarat kitab hayeue. Kai seumeubeuet murit nyan inoe, murit-murit jih ka hayeue. Bak saboh uroe mak jih sakét. Woe u gampông peutimang mak. Lam peutimang mak nyan, tiba-tiba wali keulas jih awai lewat rot gampông jih. Geupiôh bak keudè gampông gobnyan geujép kupi, meunyoe tanyoe geujép kupi keu poreh deh, peugah. Geutanyong, "Nyoe nyang gampông Teungku Pulan nyang beuet pulen nyoe?" Neujak eu siat jeuet neupeugah lôn gurée gobnyan. Geubeudôh po keudè kupi geujak keunoe gampông nyoe meunan seue-seue. "Teungku, Teungku, gurée droeneuh pat bak keudè lôn." "Oh, ma beutôi gurée lôn. Amanah gurée neuyue teubiet keudeh that." Peue seuôt lé murit nyan? Neupeugah bak gurée lôn, "Lôn teungoh lôn peutimang mak." "Beutôi mak sakét?" "Han dawa, pi beutôi. Mak lôn sakét hanjeuet lôn keubah meusiat." Woe po keudè kupi jak peugah lom bak gurée keudeh. Nyang bahwa hanjeuet geuteubiet beutôi-beutôi mak geusakét. Kheun gurée ka geuh hana peue-peue. Lheueh geubayeue péng beudôh beurangkat gurée. Beurlalu waktu mak nyang sakét nyoe meuninggai, teungku nyoe balek lam u dayah. Seumeubeuet lom lagée biasa. Dilemparkan peurtanyaan lé murit, sampai hanjeuet geuseuôt, sampai-sampai geulakée idin treun jak tôk iek hana geuék lé u cong balée marée ngon murit. Peue sabab? Weueh até gurée watée geuyue jak siat han item jak. Man teungku, kon na mak lôn peugah, hak gurée leubeh rayeuk bak hak mak. Pakon? Ureuëng chik hanya geuproduk cetak nyang pasoe asoe lam cetak gurée. Ureuëng chik geupeuturi apui donya, seudangkan gurée geupeuturi apui akhirat. Maka yum gurée leubeh rayeuk bak yum ureuëng chik. Kan bermakna melupakan orang tua, kon? Bèk salah muphom. Nyang keujeuet teungku meutuwah, pakon ureuëng kadang-kadang aneuëk hanjeuet keubuet, ima hanjeuet leubeh buet aneuëk keu gurée meulimong. Kuyak jok beuet kah kau geuyue rarah bajée teungku bah. Kuyak jok beuet kah kau geuyue jak blang teungku bah. Kuyak jok beuet kah kau geuyue mita seudeukah bah. Tanpa sadar ngon tutoe nyan gadôh keubeureukah nyang na bak aneuëk. Neukheun lé Tu almarhum, ciri-ciri ureuëng beureukat iéleumé, itueng manfaat lé ureuëng ramé. Walau geubeuet jameun i'anah, walau geubeuet bajuri, tapi geuwoe gampông na manfaat keu umat, walau keu aneuëk aléh ba. Keupeue geuseumeubeuet mahli, geuhafai khutubah mahli, geuwoe gampông meusikhan ureuëng tan murit geuh. Tanda hana beureukat. Muphom keuh? Nyoe gurée-gurée lôn mohon. Bék mangka hai tanyoe. Ka jeuet baca kitab mahli tapeupak-pak surah hebat. Ka tuwoe gurée aléh ba. Hanjeuet baréh kitab teungku meunyo hana gurée aléh ba. Hati-hati. Nyang keujeuet amanah lôn tanyoe teungku woe gampông, tanyoe teungku beulagée es krim. Beumaméh dalam lupi, bék ekstrim. Pan teumeung surah nyan? Hék ka kubeuet ideh bak Sirajul Huda. Hana goe surah lagée nyan. Hanjeuet meunan. Bék kreueh-kreueh that teungku. Ka leubeh-leubeh gurée di gampông ureuëng-ureuëng awai. Peuteupat bacut-bacut, bék teujam-teujam. Lagée teungku nyoe beu es krim bék ekstrim. Beulupie maméh, es krim maméh. Na lupie? Ha, beulagée nyan. Lôn peugah saboh tamsilan. Tanyoe hadapi ureuëng awam teungku, lagée sipak bola lam tembok, tiga sipak balah bateue tu. Kiban si hadapi ureuëng awam, lagée sipak bola lam jagét. Kiban cara bola beumulai-lé-lé blak lam jagét ilop. Nyan sipak ju tembok pasti balah bateuh nyoe. Nyan bahasa lôn tu muphom uroe di gampông. Lom. Kacau uroe. Mak ureueng chik lôn yang berbahagia. Nyan yang kedua, tamong syurga murid karena ridha, yang terakhir, tamong syurga istri karena ridha, maka jangan sakitin, selalu berbuat baik kepada, izinkan suami poliga. Nah, itu lé, ka seungab. Ureueng inong na pengen tamong syurga? Ha, kau buet su sabab bah poligami, hana tamong ah. Beutamong syurga, tak hana poligami, hana, hana oleh, hana oleh, hana. Lôn peugah cerita saboh, deungoe. Bak saboh uroe Fatimah geutanyong bak ayah, "Ya Rasul, siapa perempuan yang pertama masuk syurga setelah masuk syurga Ummul Mukminin?" Soe ureueng inong nyang phon tamong syurga lheueh geutamong ubena peurumoh-peurumoh Nabi? Neuseuôt lé Nabi, ada seorang perempuan yang tinggal di pinggir kota Madinah yang bernama Muti'ah. Soe nan? Kemudian, ada kemudian merdu. Muti'ah. Fatimah penasaran that, bagaimana sih sosok Muti'ah itu hingga ayah mengatakan dia penghuni syurga? Neuwoe Fatimah u rumoh geulakée idin bak Saidina Ali. Geuba aneuëk saboh Hasan keu mahram geujak bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Lôn Fatimah, aneuëk Rasulullah." Lheueh neubuka pintoe lé Muti'ah, geu-eu bak jaroe na aneuk miet agam, khum geutôb pintoe lom. Geutanyong lé Fatimah, "Pakon tatôb pintoe? Han tabi tamong lôn?" "Lôn lakée meuáh Fatimah. Kon hana lôn bi tamong, hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." "Ya Allah, Muti'ah, nyoe Hasan aneuëk lôn ka mantong ubit." "Walau mantong ubit, nyan aneuëk agam kon mahram lôn." Ôt nan na beda ngon tanyoe. 100 derajat beda. Muti'ah aneuëk miet agam hanjeuet tamong u rumoh, itanyoe yah-yah aneuëk miet göt lupa puyôh hék rumoh. Nyang meunan kheun Fatimah, "Talakée idin singoh lôn gisa." Singkat cerita geugisa lah. Watée geugisa duek lah lam ruang tamu ngon Muti'ah bincang-bincang peugah-peugah haba. Teuma nan teupeu masalah jih hana kuteupeu lé peugah-peugah. Ka dua, cukôp treb ka pat teungoh teulom. Meuka duek peugah-peugah haba, teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, peugah-peugah haba. Kira-kira jeuem rab cot uroe. Geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, bék tawoe lé jeuet. Taduek ju ilée inoe rumoh lôn, lôn nak magun." I Fatimah si nyan peureulée. Keuneuk peutra Muti'ah peubuet keu lakoe. Beudôh Muti'ah jak bak dapu magun geureupang-geureupum hidang masakan cukôp mangat-mangat. Lheueh nyan geumanoe geusolek droe geubeureutéh lagak. Cukôp brat lagak, hana kutu'oh peugah kiban lagak seubab hana ku. Nyang ku. Sehingga geuduek keumbali ngon Fatimah. Teungoh geuduek-duek ngon Fatimah, ka trok geuwoe linto geuh. Geuplueng bagah-bagah, geubuka pintoe rot, geulakée pahala bak lakoe. Geucok jaroe lakoe. Geucok. Mabök. Geugandeng jaroe lakoe, lheueh gandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe dalam. Oh, gandeng jaroe. Lagée nyan kira-kira. Maka geucok lakoe geupeutamong u dalam, geuseumanoe lakoe geuh. Meunyoe basa nyoe geuseumanoe, geuboh sampo, geuseugot ôk-ôk, geupeusôk bajée-bajée, geupeuduek lakoe bak mija makan. Geucok bu geuboh, geucok eungkôt geuboh, geucok kuah geuboh, geucok irah jaroe, geurah jaroe lakoe geuh. Lheueh lakoe pajoh bu, geuduek sampéng lakoe, geupeungon lakoe sampéng lakoe lheueh pajoh bu, geutamong lam kama geucok sikrek kayée. "Wahai suamiku tercinta, ôt noe lôn khadam droe meunyoe hana seunang, ngon kayée nyoe neupoh lôn." Abu, teuseuôt sikrek. Ka bunoe kah droeneuh nyang barô lom. Hai. Meuseu droeneuh na peurumoh lagée Muti'ah, lagée Muti'ah. Ijak cok bak rot, iseumanoe, ipusôk bajée, iseugot ôk, iboh bu, irah jaroe, tiba-tiba lheueh pajoh bu, icok kayée iyue poh droe, ék tatem poh? Hana tem kan? Hana tem, mam lagée nyan. Nyan dah hana iyue poh bak ateueh ambo. Maka mak meutuwah ayah nyang mubahgia, akhirnya geukheun lé Fatimah, wajar ayah neupeugah Muti'ah penghuni, luar biasa geukhadam. Kira-kira ureuëng gampông nyoe na galak keu penghuni syurga peue hana? Galak, meunyoe galak, ék neupeugét droe lagée Muti'ah peue han? Awak syurga, awak ék han. Ka han ék mandum lôn cok keusimpulan bak ceurita Muti'ah neupeubuet lhée macam mantong. Yang pertama, percantik diri secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Beulagak hi sebagaimana Muti'ah geupeulagak droe geuh. Kiban lagak tée geuwoe lakoe bak hék, tée geu-eu peurumoh beupuléh hék. Bék lakoe geuwoe peugleh sawét igleh, tée geu-eu peurumoh kon puléh hék meutamah hék. Geupeudong honda geujeungeuk bak traih rumoh, "Ya Allah, pane utôm sawét sibak treuk empat." Ya, Teungku. Ôk kumong ka lagée sarimi maté kompor, beutôi lôn peugah. Tée geu-eu lakoe, peureuseh utôm sawét mubok meunan. Teuma meunyoe mulai singoh cit peulagak droe, mulai singoh peulagak droe, boh budak, boh lip, hana lip lôn sarai lôn bungong limeng neuboh beujeuet keu lip. Hab geuwoe lakoe plueng laju bak babah, muah com jaroe, muah com jaroe. Nyan pasti geutanyoe. Ho meujak. Hana ayah. Man lagak rahi kah? Lôn preh droeneuh. Kheun lakoe, nyang beutôi kau peugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagée kuku Bima pakai beutek ijo. Seunang lakoe ka lé pakon peurumoh geulagak hi. Nyang keudua, tugaih ureueng inong lagée mutiah geumagun geupeusiapkan makanan beucarông magun. Beucarông magun ureueng inong. Bék tayue crôh beumanok mata sapi, tamasak mata keureubeau. Ya, angoh manok. Peusit lagée geupeugah lé Waled, lôn teuingat Waled na geupeugah jameun, meunoe jameun. Tanyoe ureueng inong beukreatif beucarông magun, teuh hana meupeue tagun lé, pucok-pucok keurundong peuleumah. Teuh geuwoe lakoe, "Dek, hana eungkôt." "Ayah teunang, adek dah masak." Peukuah pucok keurundong teupeuleumah. Kheun lakoe meuhan sakét pruet, ikaméng bak-bak pajoh hana kau sakét pruet. Nyata Waled peugah jameun, teuingat kau mantong. Keumpat beutôi ko. Nyan ureueng inong. Nyang keulhèe tugaih ureueng inong peutrang cut aki lakoe, beumanjang lakoe. Lagée mutiah gak tueng lakoe keumeunong, meunan droe meulai singoh neutueng. Beumanjang lakoe, beumanjang lakoe. Nyan lakoe. Ha, tajameun bak meukawen, ya Allah, teumanja keudeuh-deuh. Ilôn yakin ureueng gampông nyoe mandum manja. Jameun, jameun. Nyan ban meukawen, ya Allah, pajoh bu preh lakoe, hana woe lakoe hana pajoh. Alah. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Iya, bang, pak. Lok suko. Iya, bang, woe ju. Adek kok deuk. Makan bareng ma abang. Pajoh bu sama-sama na bu bak babah lakoe, "Bang, bang, bah adek cok bu." Ah. Odu abang beuleuhe nyan tuleueng catok bulut keuh. Ban kana aneuk meudua boh, ayah hom jak keudè nyang pat ija sampoh babah kuto dulu. Nyan jameun bang peugah bacut adek preh. Jameun nyoe retak-retak duek ikeue nyoe soe preh lom retak nyoe. Soe nak preh na lé. Retak-retak, na, retak walé simpang tamat, dak preh lé kata. Meusti keu dek ka preh abah, hana that jan diok aku hai preh-preh droe na aku. Ah, beumanjang ku, beumanjang peurumoh nyan kira-kira kata hana-hana ureueng meulagu-lagu ngon lakoe na. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Geuseuôt lakoe. Tanpa kamu hampa kurasa dunia ini. Ha, nunggu. Hai Teungku, lakoe lôn ko beu-oi seumayang, kiban cara ku beu-oi? Meusti lakoe pajoh bu, sambil lakoe pajoh bu neurah pingan. Sambil rah pingan meulagu. Insaflah wahai manusia, jika dirimu bernoda. Geukheun lakoe, meunyoe lagu hana meusipak ulèe gob hanjeuet. Lakoe ka lam tika éh, ka geuéh mantong batat, mantong kreueh su geucruk droe ngon plôk lam punyueng neukheun lagu. Bila Izrail datang memanggil. Insya Allah yakin lôn abéh lagu, abéh umu insya Allah. Nyang dua. Beumanja ngon lakoe na deungoe mi. Na deungoe mi. Nyang keujeuet nyan ka konsep. Ka, neupeubuet lhèe boh putra lhèe boh that nyoe, beucarông magun, beumanja ngon lakoe, beupeulagak droe keu lakoe. Pinah dua macam, insya Allah lengket lakoe ngon droe. Putra dua macam neupinah, nyang peurtama neupinah bak babah neuh, abah bèk meunyék-nyék that. Ka neuwoe? Inoe hak neuwoe? Igob jra lagèe rumoh. Am deh ka neuwoe bawan singat-singat that. Nampu jak jok deh kupi jak keunoe deh igob jra lagèe rumoh. Nyai kamoe ureueng agam boh soh lagèe nyoe kutumbok pubèk, kutumbok pubèk. Nyang keulhèe saboh teuk bèk le that teumanyong. Pan woe? Bak keudè. Keudè soe? Keudè Sidin. Idin teuh. Adék bak Leman. Leman teuh. Adoe Abu Amae. Deh adék Abu Amae teuh, Abu Amae ma kah. Paké puhan. Paké puhan. Meunyoe meunan cukup lagak rumoh tangga, meunyoe sama-sama na ileumèe agama. Nyang keujeuet lôn singkat, membangun rumoh tangga yang sakinah mawaddah warahmah, satu konsep saling pengerti, lakoe mengerti peurumoh, peurumoh mengerti lakoe. Nyang keujeuet ureueng agam payah jak beuet. Bèk sang-sang geupike meukawen hana soe tagun bu, hana soe rhah bajèe, kan kukam babu kan. Kai tagun bu tapajoh, hana tagun bèk pep, pep. Mak na hawa lakoe nyang soleh, nyang soleh. Kok lagak mak meukawen lakoe malém, beutôi lôn peugah. Nyang keujeuet mak, neuk jok beu aneuk nan deungoe mi, nyang agam beujeuet keu teungku a, nyang inong beujeuet keu teungku i, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung, peue sagai. Ma na hawa meulintèe teungku mak? Na hawa meulintèe teungku? Oh ma, meulintèe ureueng malém seumangat até teuh, ya Allah Rabbi. Seumbahyang Maghrib meujamaah ngon teungku i rumoh meulintèe dai imum, don lakoe ka almarhum. Allahu Akbar. Peurumoh teungku likot. Allahu Akbar. Mak tuwai sampéng, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ya até mak tuan. Sijua. Kok lega su ya, ya Allah. Meusti lagèe-lagèe Teungku Husni Almuna meulintèe, lagèe Walid Simpang Dama meulintèe, mandum mak tuan teunang. Ya Allah, kok lega su, hana salah piléh, ya Allah. Allah ka tuha aku nah. Dak meukan tuha aku cok keudroe. Wah, lagèe cok keudroe kan tu. Kok kan? Betul Allah. Ternyata lheueh seumayang meulintèe baca doa. Oh ma. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Meulintèe baca doa, seunang peue han? Seunang peue han? Bangga teuma jadi khatib raya meulintèe droe Masjid Lhoksukon. Ureueng gampông, gampông peue? Gampông Meusadeuk, khatib Teungku Meusadeuk bernama Teungku Zulfikar. Zulfikar, ya, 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 ya. Hai turi lé gob. Itanyong bak ureueng, "Hai, soe lé Teungku Fikar Meusadeuk?" "Han turi, lakoe Fitri lôn." Seunang na peue han? Mulai-mulai geutiek ni den-den. Nyoe meurumpok meulintèe toke leupie ya. Iwoe buleuen phôn ngon Alphard, iwoe buleuen keudua Vellfire, buleuen keulhèe Pajero, buleuen keulimong Fortuner, buleuen keunam ka Polres ijak u rumoh. Tadi jeuet peugah meulintèe tanyoe. Ah, maka jak jok beu aneuk meulintèe dai mui baca doa lé meulintèe. Na tom mak seulama neupeukawen aneuk baca doa lé meulintèe, na tom? Na tom neudoa doa meulintèe? Han tom deungoe lôn baca doa meulintèe. Nyoe doa meulintèe. Contoh, Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Kesimpulan, bèk lé na nyang beudôh, lam momentum Muharram kita mengenang Rasulullah berhijrah ke Madinah lam visi misi membawakan Islam, maka Nabi ka wafeuet, Islam keubah bak tanyoe, tugaih tanyoe menjaga Islam. Pengen Islam udép saboh konsep, bil ilmi hayatul Islam. Hanya ngon beuet Islam udép, wa bil jahli mawatil Islam. Tabiarkan hana lam neubeuet, Islam akan runyôh. Meunyoe meunan, udép di dunia sementara, akhirat kekal selama-lamanya, tapuwoe keudéh sedekah jariah, ileumèe manfaat, doa anak yang soleh. Hai tem saleh geupeugah lé Saidina Ali, yang pertama biarkan diri dalam kebodohan, yang kedua gemar kepada dunia, yang keulhèe kikir, yang keupeuet ria, yang keulimong ujub. Meunyoe meunan nasihat Ghazali yang terakhir, pajan meuyum sehat óh watèe sakét, pajan meuyum udép óh watèe maté, pajan meuyum muda óh watèe tuha, pajan meuyum kaya óh watèe gasien. Hijrah yang pertama hijrah i'tiqadiyah, peugöt iktikad keu leubeh göt. Yang kedua hijrah maliyah, perbanyakkan harta bersedekah. Yang keulhèe hijrah akhlakiyah, peugöt akhlak beuleubeh göt. Yang keupeuet hijrah a'maliyah, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. 10 jaroe ateueh ulèe, leubeh kureueng, kureueng leubeh 10 menit treuk. Timang 2 jeuem, kareuna nyoe ka poh 12 lewat 20, meunoe lôn ék poh teungoh 11, bahasa lôn gata, teupèh peurasaan lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Kadang-kadang lam dakwah na lagu, na lucu, neuanggap ureueng pajoh bu, han teu'uet bu meunyo hana kuah ngon keureupuk. Ilôn pih kumita kuah, kumita keureupuk na teu'uet bu. Teuma teuh bu teungku nyang keu keusimpulan tanyoe keu nyan bu. Laén kuah mandum nukon. Meunyoe meunan, sama-sama tamseulaweuet nak tatôp acara. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.